Dari jak Batu Pokek. Linto Barô pat tinggai? Suak Bunto. Soe nan? Helmi. Nyang inong soe nan? Fitri Salsabila. Pat tinggai? Kulu. Tanyong bak aneuk agam, jeuet beuet, jeuet ci beuet baca surah Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, ti Pak Wakil nyoe peue tari-tari. Ka seungab. Bukon ju Helmi. Alhamdulillah. Oh, sampai waladhdallin jeuet ku. Fitri Salsabila, doa manoe junub jeuet. Jeuet. Cikheun, Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Bila ke kau ke luar, bro. Nyoe model generasi nyang teungoh rayeuk ureueng, tapi kon awak inoe. Kon awak inoe. Ya, awak inoe insya Allah mandum doa jeuet. Dumpu jeuet, ambil dia baca. Ya, Islam semakin siuroe semakin memudar. Pejuang-pejuang Islam tinggai nyang tuha-tuha. Atau meuseujid peuté nyang umu 60 beutôi. Ci deungoe awak azan di meuseujid, umu padum? Umu beutôi. Umi, lôn ka jamé malam nyoe, Umi. Hampir tiap bulan na lôn di Nigan. Lôn na gurèe. Teungku Hadi, adik Abu Lôn, nampak lôn gurèe lôn, Teungku Muzakir. Nampak na. Hantak pantang Muzakir. Lôn le gurèe nyoe. Ya, sering lôn jak-jak, maka sering lôn deungoe-deungoe ureueng bak meuseujid nyoe. Meuseujid nyoe, meuseujid kaum meuseujid nyoe. Sering deungoe ureueng bak Maghrib, tu. Tapi ke pun kena rubah meuseujid. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya. Meunyoe roh tuboh, bukan ureueng udeb jak meuseujid, pocong jak meuseujid. Pocong, pocong. As-salatu khairum minan naum. Man peue hanjeuet ureueng azan lagèe, silahkan. Ke mana regenerasi para pemuda yang kita damba-dambakan? Ad-dinu biyadil fata, agama bak jaroe aneuk muda. Hei aneuk muda, beulagèe u muda, ie mamèh asoe meurasa. Aneuk muda, beulagèe u groh, ie becueng asoe-asoe payah. Seterusnya, solah bertangkai dengan salam. Saban sari tanyoe meulakèe bak Allah, agar senantiasa Allah limpahkan kepada kekasihnya Allah, Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana oleh Rasulullah yang telah menyelamatkan kita umat dari ombang-ambingnya ombak kemaksiatan kepada satu tepi pantai yang berubudiyah kepada Allah. Rasulullah merupakan sidroe nabi dan sidroe rasul yang begitu cinta dan sayangnya kepada umat. Insya Allah, dalam pembahasan akan kita kupas selebar mana, sepanjang mana cintanya Rasulullah kepada kita sebagai umat. Salah bertangkai salam kepada al sahabat beliau, kepada tabi' tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama yang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu dalam kehidupan geutanyoe umat. Wahai masyarakat gampông Kulu. Ya, Kulu. Kulu pemukiman, nan gampông Kulu sih. Kadang na wasyrabu sama tu tadi. Geutanyoe masyarakat Kulu nyang ulôn tuan peumulia. Ulama adalah beutaturi ilée soe ulama. Bék sang-sang teubayang ureuëng gampông ulama nyan jenggot beupanyang-panyang. Bék teubayang ureuëng gampông ulama nyan beumeucéh na surban teuroe teuulée. Bék teubayang ureuëng gampông seakan-akan ulama nyan beupakek bajée reudak sabe. Beupakek reudak, pakek jubah, tidak. Bukan tiap-tiap berjenggot itu ulama, tapi ulama punya jenggot. Bukan tiap-tiap berjubah itu ulama, tapi ulama punya jubah. Bukan tiap-tiap bersorban itu ulama, ulama punya sorban. Meunyoe tapeugah lé geutanyoe tiep-tiep nyang meujanggot ulama, kaméng po aula jeuet ulama. Geupeugah ubena tiep-tiep nyang pakai surban ulama, awak Banggali cocok tabeuna ulama, karena hana ploh-ploh surban bak ulèe. Mulai bai éh pakai surban, jak bim peukaméng surban, jak WC surban, hana bina-bina. Meunyoe meunan siapa ulama, agar kita mampu memuliakan para ulama. Kenapa? Karena Allah memuliakan para ulama. "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Hanya saja golongan mereka yang takut akan Allah, itulah para ulama. Lalu, siapa itu para ulama? Teungku, kami tak mengenal para ulama. Rasulullah menanyakan kepada Jibril, "Sa'altu Jibrila an ashabil ilm." Aku tanyakan Jibril tentang sahib ilmu. Jibril menjawab, "Qala hum siraj ummatika fid dunya wal akhirah." Mereka ulama Muhammad, lampu di tengah-tengah kehidupan umat gata, dunia dan akhirat. Tuba liman arafahum wal wailu liman ankarahum. Berbahagialah mereka-mereka yang mengenal para ulama, dan celakalah mereka-mereka yang mencaci maki para ulama. Tamuphom lé geutanyoe putra, ulama adalah tukang peubleuet mata nak deuh keubeunaran. Ulama adalah tukang peurunoe geutanyoe nak tatoh ibadat. Siuroe simalam seumayang limong boh watèe hana tapahami salatnya. Mana yang membatalkan salat? Toh nyang jeuet keu sah seumayang, pasen rukon sah ibadat. Kita tak paham tanpa ada ulama lewat lisannya para ulama. Maka ulama adalah gurèe nyang na sajan geutanyoe, nyang peubleuet mata geutanyoe deuh keubeunaran dan keubatilan, nyang peubleuet mata geutanyoe tateu'oh seumbahyang siuroe simalam limong boh watèe. Dia ulama lam kehidupanmu. Tuba liman arafahum, anda akan bahagia dikala mengenal itu para ulama. Wal wailu liman ankarahum wa abghadahum, dan celaka dan binasa mereka-mereka yang mencaci maki para ulama. Hati-hati. Uroe nyoe tanyoe ulama nyang paih nyang timang ngon ulèe tanyoe, nyang hana paih ngon ulèe tanyoe salah mandum. Leubeh-leubeh politik mandum luput, hati-hati. Politik ruboh beumanok masak beusi. Nyoe that-that lôn peugah meunoe. Pokoknya kon bèk intat ulèe. Nyoe lôn peuturi bala nyoe pat na pot bungong dua boh. Nyoe pot bungong. Watèe ulama geudong sajan tanyoe, jaroe tacôm tapak talieh. Nyan abu kamoe, walid kamoe, seunang that-that. Politik saboh leumboi ngon tanyoe. Politik 5 tahun yang akan datang, abu nyang beureukan sajan tanyoe ka geudong blah deh. Ka hana beutôi, hana paih, pengkhianat, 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 pengkhianat. Keunoe nyang hana gadeuh lôn yue tenda na deuh. Nyoe pot bungong dua boh, saboh bungong mirah, saboh bungong putéh meujampu ngon ijo. Lôn peundukung bungong pot mirah. Droeneuh peundukung bungong pot nyang ôn agak putéh-putéh. Droeneuh até droeneuh ka bulat keu bungong nyang ôn putéh nyoe, até lôn ka bulat keu partai bungong nyang ôn deuh mirah nyoe. Buka. Droeneuh beungèh keu lôn gara-gara lôn kuadong rot bungong nyang ôn mirah, hana kudong rot bungong nyang ôn putéh. Inoe kutanyong balek. Droeneuh nyang galak keu partai bungong nyang ôn putéh, ék galak neuh keu bungong mirah? Pakon han galak? Karena até droeneuh ka bulat keu bungong warna, sebagaimana até droeneuh galak keu bungong putéh, meunan cit ureueng laén hai bangai galak keu ata droe. Muphom. Biasa ka politik ka teuna abu nyoe, teuna abu, teuna abu, teuna abu. Ya lôn blah keunoe, meunyoe blah noe, insya Allah. Di ureueng tung-tung abu mandum. Hai lôn gohlom jeuet keu abu, trok blah noe jeuet keu abu. Beutôi lôn peugah. Ha, nyoe lôn peugah daerah lôn ni. Inoe hana, insya Allah, kon that. Beutôi lôn peugah. Nah, keu jeuet peumulia para ulama, bèk coba-coba hina caci maki para ulama. Paléh-paléh uleueng beunteueng bak meukaleueng han dilanggak. Paléh-paléh akai ureueng han dijeuet kheun keu ulama. Adak pih na nyang beuhakheun dijeuet kaleueng dum ulama. Mungken nyan kon bijéh ureueng Bak ie leubeueng asai mula aneuk bang. Asai mula. Jadi, nyan bèk that tapeutrang. Aku ii teungku tu jorok kali. Hai dia kan tonton nagang kota. Jadi, dia jorok-jorok. Hai kajian ureueng syik lôn bèk coba-coba hina para ulama. Umi, di gampông Pulu nyoe na beungèh-beungèh keu teungku? Hana. Na picrok-picrok teungku? Na cruk-cruk teungku? Makna picrok teungku kon cok parang talé. Makna picrok teungku kon cok aneuk batèe tacruk. Watèe neupeugèt majlis ilmu lé para ulama, oleh guru-guru kita, para teungku-teungku, na tom tajak? Bi. Oh, bi na. Bukan. Di gampông nyoe peumalam beuet majlis taklim meuseujid, peumalam. Malam Minggu, na ramé ureueng jak? Ulak-ulak. Sangkeng ka ulak that u luwa meuseujid, lam meuseujid soh. Ilôn yakin lôn meunyoe gampông Kulu, insya Allah, bak meulasah peunoh, meuseujid peunoh, tapi deungon pengumuman putra. Pengumuman! BLT nyang ibagi bak poh hana jadah ibagi bak meuseujid, insya Allah ulak. Keujeuet uroe nyoe geutanyoe yoh mantong na gurèe tem seumeubeuet, yoh mantong na abu-abu tem pakoe keu geutanyoe neujak beuet. Bèk sampoe udép lagèe tanyoe lagèe sidom kumiet boh rambot. Turi boh rambot? Boh rambot sidom duma boh rambot sidom. Sidom nyang na bak boh rambot, putik rambot ka na sidom. Dikumiet, dikumiet, dijaga, dijaga dari putik kuneng hingga mirah meubak mirah. Mantong na si, sampoe watèe tapot mantong na. Bulan Maulid adalah bulan yang paling mulia di antara yang mulia. Hana hebat buleuen-buleuen laén tanpa lahirnya Nabi Muhammad. Maka khanduri Maulid bermacam-macam versi di tengah-tengah umat, lebih-lebih di Aceh. Ada kelompok yang membid'ahkan Maulid, ada kelompok ini, itu, itu, ini, ini, itu. Meunyoe meunan geutanyoe untuk mencintai Nabi Muhammad tak butuh dalil. Geutanyoe galak keudroe ureueng hana payah dalil. Meunyoe meunan lôn cinta Nabi Muhammad, lôn peugèt Maulid karena cinta Nabi Muhammad. Di tempat Maulid itu tidak ada yang namanya bid'ah, walau nama mereka bid'ah. Lam tempat Maulid ada santunan anak yatim, ibadat. Lam tempat Maulid ada perkumpulan umat mukmin silaturahmi, ibadat. Dalam khanduri Maulid ada pembacaan zikir Maulid, ibadat. Dalam tempat Maulid ada membacakan riwayat-riwayat perjuangan Rasulullah, ibadat. Di mana bid'ah? Tidak. Keujeuet tapeurintahkan bid'ah, tapi karena kriet itu bietlah hukum bid'ah. Ilôn hireuen lôn di Aceh sampoe uroe nyoe han ék kupike sagai-sagai nyang na bid'ah tok padub boh teumpat. Beuet kubu bid'ah, khauri sineujôh bid'ah. Pajoh hana bid'ah, khauri ka bid'ah. Maulid bid'ah, seumayang 20 bid'ah. Kenapa hanya di tempat ibadah yang mereka membid'ahkan, sedangkan perkara-perkara lain mereka diam, membisu? Hati-hati, nyoe soe mereka hana kupeugah soe itu. Soe mereka soe. Meunyoe meunan Maulid karena cinta ke Rasulullah, kita sama-sama suka, kita sama-sama cinta. Betul. Pupuk belum. Kena biar orang mau bilang apa, memang Maulid itu benar. Yang tidak Maulid biar tinggi-tinggi di padang mahsyar. Yang tidak Maulid biar tinggi-tinggi di padang mahsyar. Mereka nggak Maulid, ya wes, biarin. Yang penting tanyoe khanduri maulud kepada Nabi Muhammad. Khanduri maulid merupakan satu khanduri di antara banyak khanduri syukur nikmat. Tustahabbu walaimu min idhari ni'mallah. Dituntut sunatkan bak geutanyoe untuk peulahé rasa syukur atas nikmat yang Allah berikan. Usykuruli wala takfurun, ini ayat. Syukur lé gata keu lôn, bèk gata kufur keupada lôn. Han akan na nikmat salat jamaah tanpa hadirnya Muhammad. Han akan na nikmat-nikmat laén tanpa lahirnya Nabi Muhammad. Meunyoe meunan Muhammad pembawa rahmat, Muhammad pembawa nikmat, maka nikmat yang paling agung lahirnya Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak Kami utuskan engkau, wahai Muhammad, terkecuali menjadi rahmat ban sigom alam. Lam batat kayèe batèe merasakan senangnya hadir Nabi Muhammad. Eungkôt i laôt imeugrôp-grôp, imeusen-sen seunang lahé Nabi Muhammad. Cicém di awan seunang lahé Muhammad. Binatang lam gunong seunang lahé Nabi Muhammad. Keucuali dua boh binatang, asèe dan bui. Asèe ngon bui hana seunang watèe lahé Nabi, laén mandum seunang. Nyang keujeuet hana jeuet keu hireuen teuh. Di teungoh ureueng Aceh seunang-seunang peugöt khauri mulod, Pidie mulod, Bireuen mulod, Aceh Utara, Aceh Timu, Aceh Teumiet, Aceh Barat, Barat Daya, sampai Trumon, Subulussalam, seluruh masyarakat Aceh khanduri maulud. Ada juga kelompok-kelompok yang tak senang kepada khauri maulud. Nyang keu nyan kelompok tabunoe. Para hadirin sidang jamaah nyang lôn tuan peumulia. Lahé Nabi Muhammad rahmat yang cukup luar biasa. Yang pertama, khanduri syukur nikmat. Walimatul lil maulidin nabawiyyi. Peugöt khanduri karena lahé Nabi Muhammad. Dah nikmat paling rayeuk lahé Nabi Muhammad. Di antara sekian banyak nikmat lahé Nabi Muhammad, nyoe uroe nyoe geutanyoe. Leubeh-leubeh, nyoe tanyoe ureueng inong. Yoh gohlom lahé Nabi Muhammad ureueng inong hana yum, hana hareuga. Ngon yum keurupuk, meuhai yum keurupuk. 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 Termasuk Saidina Umar. Yoh gohlom Saidina Umar tamong Islam, aneuk dara gobnyan nyang inong geukueh uruek geutanom udeb-udeb. Pakon? Aneuk inong han jeuet ba lam prang. Aneuk inong jeuet keu aéb keuluwarga, maka dianggap oleh orang jahiliyah bayi perempuan peumawa bala. Maka aneuk inong ipoh udeb-udeb, itanom udeb-udeb. Termasuk Saidina Umar, yoh gohlom geutamong Islam, geutanom aneuk dara udeb. Lheueh lahé Nabi Muhammad memperjuangkan oleh Rasulullah harkat martabat perempuan hingga wanita begitu mulia, wanita begitu hebat. Setelah lahir Rasulullah, itu nikmat yang paling rayeuk. Dan di antara para nabi yang paling neugaséh lé Allah itulah Nabi Muhammad Habibullah. Nyang keujeuet, geutanyoe meuseulaweuet keu Nabi Muhammad ibadat yang tertinggi pahala. Di antara perintah-perintah Allah, apakah itu salat, apakah itu puasa, apakah zakat, haji dan sebagainya, nyan mandum neuperintah oleh Allah, tapi Allah tak pernah mengerjakannya. Allah nyang perintah seumayang, Allah hana seumayang. Allah nyang perintah puasa, Allah hana puasa. Allah nyang perintah boh zakeuet, Allah nyang perintah jak haji, tapi Allah tak pernah mengerjakannya. Ada satu ibadat yang Allah neuperintahkan dan neukerjakan keudroe. Peue? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah dan malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad. Baru diperintahkan, "Hai ureueng meuiman, meuseulaweuet lé gata kepada Muhammad." Peue tanda hebatnya Nabi Muhammad? Maka lahé Nabi Muhammad nikmat yang paling agung, nikmat yang paling besar. Tanyoe ureueng inong uroe nyoe hebat beureukat Nabi Muhammad? Buka. Ureueng inong nyang ka trok malam nyoe jak deungoe dakwah. Jak deungoe dakwah peue jak eu Teungku Syukurullah, peue karena cinta keu Nabi. Beutôi? Bi, man ahabba syai'a katsura dzikruh. Cit barangkasoe cinta sesuatu sering sebut-sebut sesuatu. Tapeugah cinta keu Nabi Muhammad tiap hari basah bibir kita dengan menyebutnya Muhammad. Dikala sidroe ureueng mencintai sidroe ureueng, han teungeut geuéh meunyo hana geupeugah-peugah ureueng nyan. Nyoe kheun ayah tanyoe jameun, lôn pét han teungeut, lôn bluet han jaga. Sabé deuh wajah gata. Ha. Pakon? Karena cinta. Meunyoe meunan droeneuh ureueng inong peugah cinta keu Nabi Muhammad, di seuoh ureueng inong na tom meuseulaweuet. Beutôi. Ci tunyok jaroe lam kawan nyang nam seulaweuet siuroe simalam 200 goe. Eh, pat sidroe. Laén ho? Hai Teungku, jai that. Kon jai, bu oh. Tu hana payah bloe, nafah hana payah sewa. Tinggai cok bom sabah nyang tigon-tigon nyan elektrik nyan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. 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 Atawa neupeubulat laju setiap lheueh seumayang 20 goe. Atawa lheueh seumayang 30 goe. Limong boh watée ka na 150. Eunteuk bak taduek-duek sambilan magun-magun, sambilan péh-péh alat, sambilan sampôh-sampôh broh, sambilan geumusok, sambilan perbanyakkan selawat. Ureueng inong deungon cruh eungkôt, Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Eungkôt masak, seulaweuet eungkôt. Cok bosaan, Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika. Tinggai boh. Coba, beungoh sampôh broh. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah, salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Broh sampôh, seulaweuet sampôh. Tinggai beuo. Nyang keujeuet malam nyoe ureueng inong gata nyang muda-muda nyang dara-dara, hebat teuh beureukat Nabi Muhammad, jeulamé teumuhai beureukat Nabi Muhammad, kawasan Hulu Padum Pasaran. 20. Kiban hi 20. Eh, hana sayang awak jih. Ya? Ai pike 2 juta 7 hana lupa. Kadang meukeunong kakek di malam. Nyang keujeuet meunyoe meunan mak meutuwah ayah lôn, peusayang keu awak jih hana peue beutheun that 20. Nyoe bak peugah peurumoh aneuk lôn 20 manyam nyoe kureueng. Bang beudang masih ureueng gampông lôn ureueng Meureudu. Assalamualaikum, kamoe dari Meureudu ka trok teuka keunoe Hulu. Kamoe deungoe-deungoe, kamoe com-com bée na bungong meusab-sab trok keudeh Meureudu. Nyan bungong nyan peue keuh ka na soe pot. Hai peue soe pot, bungong-bungong ka hai ramah-ramah hai udah. Seuôt ureueng Belanda, bungong nyan geuthak gét kamoe jaga, ipai pucok nyang cukôp manyang. Bungong nyan tapat hantom laju euet, paih taék reunyeun 30 neuk, 30 neuk, awak ju hana peudong lé nyan. 30 neuk, 30 manyam. 20 manyam, hai, aneuk 20 manyam jeuet. Beumuphom agama. Nyoe jeulamé 20 manyam, meurumpok peurumoh la ra'du wa barqu. Reudôk hai teupeu kilat leubeh lom. Tayue jak u keue, ijak u dapu. Tayue rhah pingan, ipajoh bu. Ngon tanyoe sabe karu. Lhèe goe karu, jak intat bak penghulu. Babeh. Ah, nyang keujeuet mak meutuwah ayah lôn hebat tanyoe beureukat Nabi Muhammad. Na pakat malam nyoe tabuktikan cinta Nabi Muhammad, kita berselawat, na pakat? Beutôi. Nyang na HP ibu lampu na hi lagèe awak nyoe peugöt. Na peugöt-peugöt bunoe. Peugah laju, peugah laju. Peugah na awak nyoe kamera hebat viral. Hulu berselawat. Hana, na HP. Lakèe yue santim. Nyang jak beureubiet yue langsung neutem. Peugah satu, dua, tiga. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam. Ya Habibu, salam alaika. Salawatullah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Habibi, ya Muhammad. Aqsal khafiqaini. Ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya Mu'ay, ya imamal. Sallallahu ala. Sallallahu ala. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Takkan lezat dalam berselawat tanpa kita tuju untuk siapa berselawat. Han mangat lam seulaweuet, han meuresapi seulaweuet, meunyo hana meuho-ho tujuan. Kalon gurèe geutanyoe Syekh Meulaboh seulaweuet, beudôh bulèe. Nèk, nèk, nèk beudôh bulèe. Bulèe macam peue beudôh. Ya. Beliau versi macam seulaweuet jameun, ka cocok. Salatullah. Ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala ya habibillah. Tanyoe meuseulaweuet nyan, neukalon artis watèe meulagu, meuresapi lagèe. Pakon? Na maksud. Aneuk droeneuh ka meuhi galo-galo bacut. Teuduek pintoe rumoh tahe. Nyan peue deungoe viral. Dalam sepiku, kaulah candaku, dalam gelapku, kaulah pijarku. Nyan ulèe-ulèe geuh. Pakon diresapi peue nyang ikheun. Ia aneuk muda laén lom duek simpang. Jika kau bertemu aku begini, berlumpur tubuh dan keringat membasah bumi di penjara. Su-su itu. Pakon meuresapi, yeh, karena meuho tujuan. Meunyoe meunan, beumeuho tujuan seulawat untuk Nabi Muhammad. Han hebat kamoe meuhana Nabi Muhammad, han trok Islam bak kamoe meuhana Nabi Muhammad. Meunyoe meunan resapi berselawat kepada Nabi Muhammad. Para hadirin, lôn peugah bacut kelebihan di antara kelebihan berselawat. Nyoe mulai malam nyoe amai tu, Haji Amai. Cit beurangkat ho nyang teuh meuseulaweuet, lheueh seumbahyang Isya dan gohlom jitamong suboh, sebanyak 400 kali kiban seulaweuet jih, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. 400 goe, yoh lheueh seumbahyang Isya, seulama sampai gohlom jitamong suboh. Peue kelebihan Nabi lé Allah, han geubi lé Allah udeb lam papa. Lam gasien, ka han kaya, gasien pih han. Pokok jih mudah rezeki geubri lé Allah. Ireuneuh neupike ureueng kaya, péng nyang le lam ATM kaya kon. Na sidroe ureueng inoe di Kulu na péng lam ATM 200 juta. Peue péng nyan meukana lam ATM, hana hai. Idroeneuh hana péng lam ATM meuseureubèe, bèk lam ATM na dompet, na péng. Tapi watèe ipakat jak lé ureueng awai droeneuh jak ikeue ngon ureueng kaya jih, nyan hai droeneuh. Geutanyoe tapike kaya, teuh gob moto mewah ka kaya kon. Neu-eu sidroe ureueng geuteubiet gampông Kulu ngon moto Alphard atau Vellfire. Peue neukheun, "Ya Allah, Pak Fadli kok bahagia geuék moto Alphard." Nyoe lakèe meu'ah Pak Fadli langèt ngon Fadli inoe. Teuh eu gob ék moto mewah ka hi seunang kan? Sang-sang gobnyan seunang that. Padahai lam moto teungoh meudawa ngon peurumoh dua. Meunan cit droeneuh neuduek ikeue rumoh ngon lakoe. Nyoe ureueng peugah seunang. Neuduek ikeue rumoh ngon lakoe, bak trah neukalon gob lewat. Lewat gob ngon lakoe, droeneuh duek ngon lakoe, neukheun ngon lakoe, "Ayah, neu-eu awaknyan dua. Tiep seupôt teubiet nyang, pakon droeneuh sigoe taneuba lôn." Padahai awak jak icong Honda nyan teungoh ikheun ureueng droe duek bak trai. Ikheun lé lakoe jih, "Dek, na lôn bak EKE awak nyan taho tai jak keu lagèe kah di uroe." Beutôi bukan? Nyang ka jeuet bèk tapike sang-sang bahagia, bahagia ka inan teuk lôn peugah pat hidup bahagia. Nyang meunan dua bahasa. Yang pertama, khauri syukur nikmat, peugöt khauri maulud karena lahé Nabi rahmatan lil ala. Di antara sekian banyak nikmat, nikmat, nikmat yang paling hebat neuba lé Nabi adalah Islam. Nyoe malam nyoe peutrai dengan tema Nabi Muhammad sebagai suri tauladan umat. Meunyoe malam nyoe peugöt khanduri lam rangka menyambut bulan lahir Nabi Muhammad, karena kita cinta Nabi Muhammad, mesti mencintai apa yang dicintai Nabi Muhammad. Nabi Muhammad aba yatim, ayah aneuk yatim. Nabi Muhammad paling gaséh keu aneuk yatim. Nabi Muhammad paling sayang keu aneuk yatim. Bak saboh beungoh seumayang Aidil Adha, Nabi neuteubiet neujak u meuseujid. Neukalon aneuk miet teungoh maén-maén saboh keulompok aneuk miet. Cukup geumbira aneuk miet nyan, meunyoe bahasa tanyoe teuk raya na bajèe barô. Meunyoe bahasa geutanyoe teuk raya na imat budé. Tapi na sidroe aneuk ureueng gasien bak binéh pageue irok ie mata iklik. Ya Allah, ngon lôn na ayah, ya Allah. Ngon lôn na soe bloe bajèe barô, ya Allah. Ilôn hana ayah lé, ya Allah. Ilôn hana peue lôn sôk, ya Allah. Hana jajan lôn. Geutanyong lé Nabi, "Aneuk, pakon taklik? Pakon taklik?" "Lôn hana lé ayah. Ayah lôn ka gugur di medan perang bersama Rasulullah." Hai teupeu lé aneuk nyan, nyan Rasulullah. Weueh Nabi. Meunyoe meunan geukheun Nabi, teuma tatem meusyedara gata ngon Fatimah. Tatem meusyedara gata ngon Hasan Husein, barô jiteupeue nyan Rasulullah. Lôn tem. Geucok aneuk nyan lé Nabi, geupuwoe u rumoh, geupeusôk bajèe, bajèe barô, geubi jajan, geubi keuseunangan. Maka aneuk meutuwah nyan jangon meunokon diklik. Iteubiet imaén-maén ngon aneuk kaya meunoe, ngon aneuk ureueng na ayah meunoe. Ikheun lé awak nyan, "Kah meunokon ka klik goe. Pakon inoe ka seunang keuh, bajèe lagak kah kamoe lagoe, péng le kah kamoe lagoe." "Lôn ka na ayah." "Soe?" "Rasulullah ayah lôn." Aneuk miet nyang meunokon teungoh seunang jih peue ikheun, "Lôn hawa cit na ayah lagèe Rasulullah." Nabi Muhammad pencinta anak ya. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Na taturi lé gata siapa-siapa pengkhianat agama, siapa-siapa pendusta agama, itulah mereka-mereka yang menghardik anak yatim. Di gampông Kulu nyoe apabila mantong na aneuk yatim nyang iéh bak rumoh umuh tireh, mantong na aneuk yatim nyang ipajoh buto, mantong na aneuk yatim nyang iduek lam teumpat nyang pintéh nyang hana rumoh, dengan kedinginannya, dengan sejuknya, sampai sakét lam rumoh, nyoe ban saboh gampông geucap pengkhianat. Hati-hati. Jangan pernah anda bangga dikala anda kaya. Aneuk yatim di sampéng rumoh gata mantong ubông tumoh tireh. Aneuk yatim di sampéng rumoh gata mantong ipajoh butok, gata tapajoh bu mangat, gata tapajoh boh drien. Aneuk yatim di sampéng rumoh gata hanya icom kulét drien gata. Hati-hati. Maka dikala mencintai Rasulullah bukan hanya di segi khanduri maulid, semuanya ikut jejak Rasulullah walau kita tak sanggup. Nyoe hana cinta keu Nabi, tak maulud Nabi. Asai ka maulud Nabi, ka cinta Nabi. Seumayang, udah lebih. Uroe maulud lagèe daerah lôn idéh. Uroe maulud panitia ada seumayang. Idéh. Idéh betul. Allahulli, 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 ni'mal wali, maulai, maulai. I panitia pih sibuk likot. Seumayang. Kheun panitia pengumuman tibanya waktu zuhur. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Panitia seuloro ju. Lelaki di. Kau pejah, sakét pruet, sakét pruet. Tapi kau inoe, idéh bak lôn. Inoe? Sabar jiwa. Para hadirin sidang jamaah nyang ulôn tuan peumulia. Tapeugah dakwah maulud ingin taneuk deungoe. Peue kisah-kisah perjuangan Nabi Muhammad, ternyata bak teumpat dakwah na maksiet. Pat, idéh bak kamoe, meuadok-adok inong agam. Na kama khusus teumpat cangkôi aneuk inong pih cangkôi, aneuk agam pih cangkôi. Idéh ka inoe, idéh. Idéh. Hati-hati. Idéh tapeugah khauri tatem tapi maksiet, meunyoe meunan bak khauri maulud bèk teujadi, meunyoe meunan khanduri maulud akan geutueng lé Allah Taala. Meunyoe bak khauri maulud nyan na santunan yatim, khauri maulud nyan na bi makanan keu fakir miskin, khauri maulud nyan ada pembacaan zikir dan selawat, ada pembacaan tentang kisah-kisah Nabi, dan bak teumpat maulud bèk na buet hareuem. Dah buet hareuem meuadok-adok inong agam watèe uroe maulud. Di ureueng dike itu panggong rak patah panggong. Teubiet ureueng gampông, ureueng inong meuriti nonton awak dike. Dan dike-dike ka meukingking-meukingking ngon inong-inong agam ka meurumpok ngon mantan jameun. Ya Allah, Bang Bukhari ka. Mak jaroe pada luwa, ka lhèe uroe. Pat deungon Jogja. Ka mak jaroe, ya Allah. CLBK, cinta lama bersemi kembali. Hati-hati, maksiat. Alèh nyan bak teumpat maulid, bèk na bentuk-bentuk berhala. Antara laén na teumpat lôn jak dakwah bèk lôn peugah pat, ipeugöt panggong berbentuk unta. Tapi takalon hana jeuet udép karena ipeusoh teungoh. Ibak teungoh ipeukotak, ipeuteungoh bak adat unta soh rueng han udép. Tapi hati-hati bèk sampai peugöt bentuk, peugah maulud Nabi geupok pinah berhala, tapi tanyoe bak maulud peugöt berhala. Nyang sering keujadian bak tanyoe ureueng meucampu-campu inong-inong agam. Ka, itu yang pertama. Khauri syukur nikmat. Nikmat yang Nabi Muhammad ba Islam sebagai nikmat yang paling mulia. Nabi dari Makkah Al-Mukarramah berhijrah ke Madinatul Munawwarah dalam visi dan misi membawa Islam. Nabi memperjuangkan Islam. Islam nyoe watèe neuba Nabi sangat pedih. Bada'al Islamu ghariban wa sayaudu kama bada'a ghariban fatuba lil ghuraba. Permulaan Islam itu terasing. Watèe Nabi neuba agama dianggap Nabi nyoe ureueng pungo. Dianggap huköm nyang Nabi ba nyoe kon peue peugah Muhammad sakét. Dan Nabi neupeugah, "Wa sayaudu kama bada'a ghariban." Akan trok saboh masa Islam nyoe dianggap terasing di teungoh-teungoh umat lôn. Fatuba lil ghuraba. Maka berbahagialah mereka-mereka yang dianggap terasing. Lôn rasa haba Nabi, tutoe Nabi ka trok uroe nyoe. Tapeugah saboh-saboh huköm bak sidroe-droe ureueng han teurimong lé huköm nyan. Lakèe meu'ah. Nyoe uroe nyoe teungoh gèt gabuk lam media sosial TikTok teungoh malam. Typing nyoe, typing jéh, ék rum nyoe, ék rum jéh, peugöt video call sama-sama peuék aneuk inong tan jilbab. Tapeugah kak, peugah awak jingak, nggak usah urusin orang. Lôn masih roh di rumoh pakat teuma. Nyan peue meutra, ata beutôi tapeugah han teurimong lé bak ulèe. Nyoe ka teujadi nyoe. Meunyoe meunan, Nabi neupeujuang Islam hingga nyawöng teusuet lam tuboh Nabi. Pajan Nabi baru neupiôh peujuangan Islam, treun ayat nyang teurakhir. "Al-yauma akmaltu lakum dinakum, atmamtu alaikum ni'mati, wa raditu lakumul Islama dina." Pada hari ini agama telah sempurna, nikmat diberikan, Allah ridha Islam sebagai agama. Lheueh neucok ayat nyan lewat Jibril, Nabi neupeusapat ubena para sahabat. Wahai para sahabat lôn, uroe nyoe agama tanyoe ka sempurna, nikmat geubi lé Allah. Allah ka ridha neuh Islam sebagai agama. Meunyoe meunan sahabat lôn, cok pideueng, cok tombak, cok panah, cok unta, kubah bak saboh teumpat, peujuangan selesai. Ubena para sahabat dikala neupeugah lé Nabi, ka jeuet prang ot noe, ka tapiôh prang, bandum sahabat seunang, bandum sahabat geumbira. Akan tetapi, na sidroe sahabat berlinang air mata. Sahabat itu lebih jenius pemikirannya, lebih tuha umurnya. Dialah Saidina Abu Bakar. Dari hadapan Rasulullah, Saidina Abu Bakar neuplueng neuwoe keudeh u rumoh, neuklik Saidina Abu Bakar meuthok-meuthok. Deuh geudeungoe su Abu Bakar klik oleh sahabat nyang laén. Sahabat nyang laén neuplueng neujak bak rumoh Abu Bakar. "Wahai Abu Bakar, pakon neuklik? Ada apa gerangan?" "Hai, hai. Cit beubeureh dan dulu nyoe, pakon uroe." Aci pun buet awak nyoe di lam-lam nyoe. Ayo, ha. Kita nyoe lôn kalon ka laén-laén ka syok. Ubah kaco nyang lalu. Ipidi ya. Teungoh mangat dakwah, ka trok ureueng mukat beupiôh lam kawan ureueng. Beupiôh. Beupiôh, beupiôh. Beupiôh, beupiôh. Beupiôh, beupiôh. Lalu alah na ikut tukur, beupiôh, beupiôh, alah na ikut meunan. Na deungoe dakwah aneuk miet, wew, wew, wew. Hai, neumeurunoe peuseungab aneuk bak manok. Manok 10 neuk aneuk, watèe ipuem mandum seungab. Igidu aneuk ban 10 neuk seungab mandum. Ireuneuh saboh aja neugidu. Na deungoe lé ya. Iklan. Oh, betul. Para hadirin, maka bak watèe nyan mak meutuah, ubena para sahabat seunang, karena Islam hana payah lé peujuang ka jaya, ternyata na sidroe sahabat Abu Bakar neuklik. Ubena sahabat neujak bak Abu Bakar, "Wahai Abu Bakar, kenapa engkau menangis? Bukankah hari ini hari yang paling gembira, berita yang paling menyenangkan, Islam sudah pada puncaknya? Mestinya kita senang. Kenapa dirimu menangis, wahai Abu Bakar?" Abu Bakar menjawab, "Wahai sahabat, di balik dua perkataan Rasulullah tersimpan dua boh rahasia. Yang pertama, Nabi neupeugah, nyoe ayat-ayat terakhir. Dan Nabi neupeugah, perjuangan ka selesai ot noe. Meunyoe memang beutôi Nabi peugah perjuangan ka selesai, Islam hana tapeujuang lé, lôn khawatir akan timbul firkah-firkah yang laén di tengah-tengah umat, kelompok-kelompok laén yang berkomentar tentang Islam. Sebab meunoe ayah, sesuatu yang sudah finishing pasti ada komentar. Nyan meuseujid hana peugah, hana soe komen. Nyan teungoh lagèe hana soe peugah, hana peumusoh ngieng kan. Ha, ka lheueh meucèt-cèt ka jak. Ka jak panitia. Dak tameh nyoe dak model nyoe ralit lagak lom. Pajan watèe ka lheueh. Watèe lagèe nyoe musoh ngieng tan, challenge tadi pura-pura hana peugah. Timang lôn peugah seudeukah meugu meujok nyoe kai lom-lom memang. Ha, dimohon kepada masyarakat Gampông peue sabe dua, Gampông Kulu, jinoe geujak ureueng tueng seumangat, neupasoe seudeukah lam jaleng. Bèk lé, peugah bak seudeukah. Nyan neupeuingat lôn tu. Ot na geupeugah Islam geuba, Nabi wafeuet, para sahabat geuklik buka. Maka bicara tentang sumbangan, bèk lé, bèk lé jak, bèk lé jak, bèk lé jak. Ah, teukuyu jak. Ya, insya Allah malam nyoe meuhana muphom 5 juta, bèk apa-apa. Ah, bèk murah tu. Hua jalan beuna 5 juta paling ni. Meuseujid hai, lagèe meuseujid hai. Ka. Sidroe sahabat bernama Su'ban. Soe nan? Kubu Raban sidroe. Oh, oke, Raban. Su'ban, watèe Su'ban keuneuk meuninggai, lhèe boh peurkataan nyang teubiet bak babah Su'ban. Lima laisal jadid, lima laisal ba'id, lima laisal katsir. Peurumoh Su'ban hana geumuphom peue teuma nyang Su'ban peugah. Lheueh wafeuet Su'ban trok Rasulullah, "Ya Rasul, linto lôn geukheun lhèe boh peurkataan. Lima laisal jadid, lima laisal ba'id, lima laisal katsir. Pakon han lôn jok nyang barô?" Trok Jibril geupeugah bak Nabi Muhammad, "Muhammad, na tadokon pakon Su'ban ikheun teukarab meuninggai, ya Allah, pakon han lôn jok nyang barô?" Teunyata Su'ban watèe keuneuk meuninggai geupeudeuh pahala. Pernah Su'ban saboh malam geujak rot saboh padang nyang begitu sejuknya lam padang. Na sidroe ureueng gasien nyang hana pakaian. Geupeuleueh pakaian Su'ban nyang di luwa, geucok pakaian nyang dalam, pakaian tuha, geujok keu ureueng hana bajèe. Geupeudeuh pahala meuseudeukah bajèe tuha nyan lé Allah. Di saat detik-detik Su'ban keuneuk meuninggai, maka geu-eu lé Su'ban pahala seudikit. Maka kheun Su'ban, "Ya Allah, keupeue kuak jok nyang tuha, pakon han kujok nyang barô?" Rayeuk lom pahala. Nyang keudua, lima laisal katsir, pakon han beuleu. Su'ban pernah saboh beungoh meurumpok ngon ureueng mita seudeukah. Su'ban neubloe dua krek roti, lam sikrek roti neuwiet dua, tinggai sikrek teungoh, nyang siteungoh geujok keu ureueng mita seudeukah. Nyang karu nyoe yuk umum. Hah? Beda dengan jameun, tetapi dengan jameun ya. Aneuk miet nyoe tabi watèe di tengah. Pak Ji rot kacau ni boleh. Nanti kau tu peugah nak betul droe kena tu. Yang kedua, lima laisal katsir, pakon han lôn jok nyang beuleu. Maka watée Su'ban keuneuk meuninggai geupeudeuh pahala lé Allah Taala. Su'ban pernah geujok siblah roti keu ureuëng mita seudeukah. Deuh pahala cukôp dit, ya Allah. Pakon han kujok mandum roti nyan? Pajan? Watée keuneuk meuning. Nyang keulhée, lima laisal ba'id, pakon han beujiôh. Pernah Su'ban saboh uroe neupeulingkeuk ureuëng buta bak jalan. Teuma jalan ka hana raya that, paléng-paléng 8 meter. Maka deuh pahala peulingkeuk ureuëng buta, ya Allah, adak meudeh beujiôh lom jalan, le lom paha. Nyoe maka malam nyoe, bék cuba-cuba tiek luwa rumoh. Takot singoh beungoh maté, ya Allah, kupeue kujok 2000 bukan, bukan 10. Kuhi nyang duek-duek ikeu sangat lé. Sebagai itu lebih bak geureupai, boleh kena. Karena neupeugah lé Imam Al-Ghazali, yang paling dekat dalam kehidupan adalah kemati, lagée droe mata putéh dengan mata ie. Umi nyang nyoe harta droe nyang ka lôn culok céléng. Na péng lam ATM 10 juta, neucok 1 juta singoh beungoh, neubloe seumén nyang keu 1 juta nyan ata droe. 9 juta jih, dua boh po singoh kon ék warisan. Ka, ho ka tim céléng, let's go. Ya, ayu. Nyan dong ikeu muka, bék peugah-peugah ni jak. Neutun peugah. Nyan tu, bék geutik 10.000 balik 20. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, awak muka, jak awak muka di luar lagi. Di luar mana main ureueng, di luar mana bawa idah, di luar. Ha, ya, ya. Nyoe nak weh-weh dah kuning. Umi ureueng syik lôn nyang tuan mulia, buka mata keunoe aju, jaroe lam céléng. Meuseu pih hana péng na HP-HP iPhone Pro tik mana. Maka ureueng syik lôn sidang jamaah pendengar yang tuan muliakan, kembali lam maksud pembahasan geutanyoe bunoe. Bukan na deungoe lé, ya. Jamaah. Kalian juga, mek tu dah foto itu tu, tu ni. Kalian? Ah, betul. Maka mak meutuah ayah lôn yang berbahagia, neupeugah lé Abu Bakar yang pertama penyebab lôn klik. Nabi neupeugah, perjuangan ka sép nyoe lôn khawatir lé lôn. Meunyoe memang Islam nyoe hana peujuang lé akan timoh keulompok laén nyang berkomentar tentang keadaan Islam. Yang kedua, Nabi neupeugah nyoe ayat-ayat terakhir. Wahai saudara lôn, wahai sahabat lôn, meunyoe memang nyoe ayat terakhir hana lé ayat lheueh treun ayat nyoe, sama dengan treun ayat nyoe saboh tanda detik-detik Nabi keuneuk woe bak Allah. Hana treb lheueh treun ayat nyan Nabi geutanyoe neubi sakét oleh Allah Taala. Sakét Nabi hana treb leubeh kureueng leubeh 18 uroe. Sakét Nabi kon teuéh lam tika éh. Sakét Nabi kon na dak, hanya sekedar demam-demam biasa. Nyang brat sakét Nabi bak uroe Senin bak watée suboh 12 Rabiul Awal. Lheueh neuazan lé Bilal bin Rabah, trok Abu Bakar u masjid geutanyong, "Ya Bilal, pakon Rasulullah gohlom trok u masjid?" Neuplueng Bilal bagah-bagah neujak bak rumoh Rasulullah. Watée neubuka pintoe rumoh Rasulullah, Nabi ka terbaring begitu lemas tak berdaya. Peue kheun lé Nabi, "Bilal, tariwang lé gata u masjid, Bilal. Tapeugah amanah lôn bak Abu Bakar. Tayue dong imum suboh nyoe Abu Bakar geulantoe ulôn. Han ék lôn beudah lé, Bilal. Leumoh tuboh lôn, Bilal. Han ék lôn grak, Bilal. Leumoh tuboh lôn, Bilal." Neuplueng bagah-bagah Bilal keudeh u masjid sambilan neuklik oleh Bilal bin Rabah. "Ya Abu Bakar, Rasulullah geuamanah bak lôn untuk dong imum suboh nyoe, yaitu droeneuh. Karena Rasulullah teungoh sakét, leumoh." Dikala geuteupeue lé Abu Bakar bahwa Nabi sakét dan leumoh, Abu Bakar bak geudong rubah dan pingsan. Watée kutika pingsan Abu Bakar, karu lam masjid, deuh deungoe su bak rumoh Nabi. Akhirnya Nabi dari sakét neubeudôh nyang neumat oleh Ali dan oleh Fadl. Dua droe sahabat nyoe geumat Rasulullah geuba u masjid untuk jadi imam subuh nyang terakhir. Lheueh Nabi neudang imum suboh neubalek keu ucong para sahabat. Wahai sahabat lôn, beutateupeue lé gata banmandum bahwa uroe nyoe adalah uroe Isnin 12 Rabiul Awal, bertepatan dengan uroe lahé lôn. Dan beutasadari lé gata banmandum bahwa uroe nyoe lôn akan berpisah ngon gata, hai sahabat lôn, untuk selama-lamanya. Lôn akan menghadap Allah. Singkat cerita, Nabi neupeusan bak para sahabat, "Wahai sahabat lôn, bék takeubah seumbahyang, bék takeubah seumbahyang, dan bék tapeujra lamiet-lamiet gata." Kemudian Nabi geupuwoe u rumoh, tiba-tiba lam watée duha. Lam watée duha, bahasa tanyoe poh 9, poh 10. Trok ureuëng rumoh Nabi. "Assalamualaika ya Muhammad." Nabi trok saleuem, Fatimah tabuka pintoe neuh. Jamé istimewa trok bak ayah uroe nyoe neuh, buka pintoe. Neubuka pintoe lé Tuan Fatimah. Neukalon sosok jamé nyang teudong ikeue pintoe rumoh Tuan Fatimah, rumoh Rasulullah. Meukhot-khot tuboh Fatimah, seakan-akan rapoh tuleueng, anco asoe nyang na bak tuboh Fatimah. "Ayah, han lôn teujeuet yue tamong, ayah, takot lôn ayah, ya lôn ayah. Hantom lôn kalon wajah ureuëng nyoe ayah." "Aneuk, bék gata ya aneuk. Meurangkaho tajak meurumpok ngon aneuk muda nyan neuk, meurangkapat taduek gata meurumpok ngon aneuk muda nyan neuk. Aneuk muda nyan nyang pinah keuseunangan donya neuk. Aneuk muda nyan nyang peupisah udeb ayah ngon gata. Aneuk muda nyan neuk nyang peupisah udeb ayah deungon donya. Dialah malaikat Izrail." Watée geuteupeue lé Fatimah nyan malaikat Izrail, meutamah meutot-tot tuboh Fatimah. Maka tamong malaikat Izrail neuduek bak ulée Rasulullah. Blah uneuen neuduek malaikat Jibril. "Muhammad, lôn hadir bak gata Muhammad ateueh peurintah Allah nyang jemput gata Muhammad. Peu kheueh na idin bak gata Muhammad?" Nyan eu Nabi. Trok malek mok lakée idin lé, "Na idin Muhammad?" Nyan tanyoe peue trok? "Na idin lé." Nabi Muhammad menjawab, "Kalau memang ini perintah Allah, terbuka lebar pintu izin. Pakri umat lôn, pakri umat lôn, pakri umat lôn Izrail." Nyang keujeuet Nabi keuneuk wafeuet ingat keu, "Pakri umat lôn Izrail, Muhammad. Tak usah kau hiraukan umatmu, Muhammad. Takkan pernah masuk syurga umat-umat yang dahulu sebelum umatmu masuk syurga." Ie mata Nabi meuléng-léng, meuléng-léng, meuléng-léng. Geutanyong lé Jibril, "Muhammad, pakon taklik Muhammad? Peu kheueh gata Muhammad han tatem meupisah ngon donya nyang fana nyoe Muhammad? Peu kheueh gata mantong cinta keu donya nyang fana nyoe Muhammad?" "Jibril, ie mata lôn ro Jibril kon keu ie mata lôn cinta keu donya. Ie mata lôn ro Jibril kon keu ie mata han lôn tem meupisah ngon donya. Akan tetapi Jibril, ie mata lôn ro, ie mata meupisah ngon umat, ngon umat." Singkat cerita, neulakée idin lé malaikat Izrail, neukalon keunoe, roh Nabi dari ujong hana aki neupeuék bacut, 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 di kutika roh Nabi trok bak pusat. Lam cerita, Nabi neukheun, "Izrail, tapiôh siat. Sakét tuboh lôn, sakét tuboh lôn Izrail, piôh siat." Nabi Muhammad jaminan isi, tapi mengatakan sakitnya sakratul maut. Bagaimana dengan kita yang ahli maksiat? "Izrail, tapiôh siat, sakét tuboh lôn." "Muhammad, 70 boh keusakitan nyang na bak sakratul maut ka neupinah lé Allah bak gata, hana sakét lé Muhammad." Dum hana sakét lé, Nabi neupeugah sakét, maka bak watée nyan Nabi neukheun, "Ya Allah, neubi ubena sakét sakratul maut nyang dirasakan lé umat lôn, neupeuduek bak lôn, ya Allah, bék rasakan lé umat lôn, ya Allah." Tanda bukti cinta Nabi kepada geutanyoe. Singkat cerita, Nabi neuwoe bak Allah lam watée duha, neutôb usia Nabi, na peugah 60, na peugah 60. Tapi nyang lahé lumrah 63 tahun. Bak watée duha beungoh, bak uroe Isnin 12 Rabiul Awal. Sakét di Nabi hai akhi, sang bungong keumbée, bungong ban layée hana soe thée ka malam. Nabi ban neukheun, "I ulôn nyoe keuneuk wafeuet." Lheueh nyan ka sukreut nyawöng malaikat bang. Ban bandum sah bandum ka tahong, saré neurok ié mata. Langét ngon bumoe rasa hanco, duroh dum asoe donya. Rasulullah neutinggai donya, tamong Fatimah Nabi neucom nibak dada, lheueh nyan Aisyah com bak talak Saidina Hasan ngon Husein, sampoh jaroe nibak muka, sahabat keuluwarga hanco até teurasa. Rasulullah neutinggai donya. Nabi wafeuet neuwoe bak Allah, Islam neukeubah bak para sahabat neuwoe bak Allah, Islam tinggai bak tabi', tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, hingga uroe nyoe Islam na lewat perjuangan ulama-ulama ta'uz zaman. Meunyoe meunan, Islam nyang na bak mata geutanyoe uroe nyoe, nyang neupeujuangkan lé gurée-gurée geutanyoe, nyang neupeujuangkan lé para abu-abu geutanyoe, lôn tuan tanyong bak droeneuh, Islam nyang na ikeue mata geutanyoe malam nyoe, nyoe Islam nyang Nabi peujuang jameun? Beuraya su beuhi lagée geutanyoe. Islam nyang na bak geutanyoe malam nyoe, nyoe Islam nyang Nabi peujuang jameun? Islam nyang na bak geutanyoe malam nyoe, nyoe Islam nyoe amanah titipan Rasulullah? Meunyoe malam nyoe taakui cinta Nabi Muhammad lewat memperingati dakwah menyambut bulan lahir Nabi Muhammad, cinta Muhammad bercinta kepada titipan yang dititipkan oleh Rasulullah. Bak babah cinta Muhammad, bak babah sayang Muhammad, tapi Islam semakin akhir zaman semakin hancur. Bak babah cinta Nabi, bak babah sayang Nabi, tapi Islam hancur lé, hana soe pakoe lé. Sama dengan kita pembohong, kita pendusta. Nyoe malam nyoe jaga Islam. Kiban Islam uroe nyoe ka deungoe? Nabi neupeugah lam saboh hadis, "Saya'ti ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun wala minal Qur'an illa rismun." Akan trok saboh masa keu umat lôn, hana lé kekal Islam kecuali sebuah nama. Tidak ada lagi Quran kecuali bentuk Quran. Islam hanya nama pada KTP, Al-Quran hanya bentuk Quran. Peue makna? Bandum geutanyoe Islam bak KTP Islam, tapi sedikit orang Islam yang mengerjakan perintah Islam, banyak orang Islam yang mengerjakan larangan Islam. Betul? Al-Quran hanya tinggal bentuk, sedikit orang yang mampu baca Quran. Betul? Jalan keuchik lam gampông nam droe nyang na leupah Quran dua droe. Jalan tuha beuet dum lam gampông nyang na leupah Quran padum droe. Nyoe malam nyoe ubé ka trok keunoe cit teh baca Quran. Kira-kira soe le woe ngon tinggai? Ngon tinggai. Lam puasa ci deungoe awak beuet. Nyang na paih ureueng beuet lheueh traweh. Nyang lagak-lagak su beuet bawai su awak teuka su deungoe. Watèe ka poh 12 bateue hana teupeue lé ka lagèe ureueng pajoh bada lah bah. Umang ta'qilu. Udah teupeue lah dah. Udah sidroe ureueng geumak mic poh 4 Abu Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Aneh mak Ali dah bukan. Nyang teupeue nyan hana teupeue lé keu. Inna. Tanidun. In ngon dun ada buah. Tajak bantu pakai. Linto barô pat tinggai. Suak Puntong. Soe nan Helmi. Ya inong soe nan Fitri Salsabila. Pat tinggai Kulu. Tanyong bak aneuk agam, jeuet beuet, jeuet ci beuet baca surah Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, ti pak wakeh nyoe pun kari-kari. Ka seungab. Bukon ju Helmi. Alhamdulillah. Oh, sampai waladdallin jeuet ku. Pipi Salsabila, doa manoe junub jeuet. Jeuet. Ci kheun, Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Meunyoe keu kok luwah, bro. Nyoe model generasi nyang teungoh rayeuk, tapi kon awak inoe. Kon awak inoe. Awak inoe insya Allah mandum doa jeuet. Dumpu jeuet, ambek dia baca. Islam semakin siuroe semakin memudar. Peujuang-peujuang Islam tinggai nyang tuha-tuha, atau meuseujid peuté nyang umu 60 bateue. Ci deungoe awak azan di meuseujid, umu padum, umu bateue. Umi, lôn ka jamé malam nyoe, Umi. Hampir tiap bulan na lôn di Nigan. Lôn na gurée. Teungku Hadi, adék Abu Lôn, nampak lôn gurée lôn, Teungku Muzakir. Nampak na. Hantak Teungku Hantam Muzakir. Lôn le gurée nyoe. Ya, sering lôn jak-jak, maka sering lôn deungoe-deungoe ureueng bak meuseujid nyoe. Meuseujid nyoe, meuseujid kaum meuseujid nyoe. Saya deungoe ureueng bak Maghrib, tu. Tapi ke pun kena rubah meuseujid. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya. Meunyoe roh tuboh, bukan ureueng udeb jak meuseujid, pocong jak meuseujid. Pocong, pocong. As-salatu khairum minan naum. Man peue hanjeuet ureueng azan lagée, silahkan. Ke mana regenerasi para pemuda yang kita damba-dambakan? Ad-dinu biyadil fata, agama bak jaroe aneuk muda. Hei aneuk muda, beulagée u muda, ie mamèh asoe meurasa. Aneuk muda, beulagée u groh, ie becueng asoe-asoe payah. Ad-dinu biyadil fata, agama bak jaroe aneuk muda. Coba bayangkan aneuk muda nyang azan. Meugreb ureueng hana deungoe irama leumbut. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kiban, mantap. Awak merdu. Awak merdu. Suboh ureueng teungeut irama leubeh tinggi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh, luho ureueng teungoh sama-sama irama lé lom. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Udah. Udah. Imam taraweh anak muda hana teurasa 23 rakaat, beutôi? Imum taraweh peuté ku imum keuneubah masa Soeharto. Macam mana? Saf lurus rapat. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Mulai imum meukeuleueb, bileue meukeuleueb, awak baca doa meukeuleueb. Dilikot, as-salatu tarawih rahimakumullah. Ban tapeugah Islam laju. Nyang teukeudi meuninggai ureueng nyan meusigoe, meuninggai ibu, meuninggai bini, meuninggai ma, teungoh padang. Nyan kan coh neupeugah ka trok keupada. Ci aneuk muda ada ibu hana teurasa 20 na. Aneuk muda suaranya besar. Saf lurus dalapan. Allahu Akbar. Aneuk muda. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim. Sampai waladdallin. Hai contoh kan bibi. Baca amin. Amin. Akan aneuk muda raya. Imum ubit su, mungkin makmum raya su. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ini ikut. Ha. Jarang dengar, jarang dengar. As-salatu tarawih rahimakumullah. La ilaha illallah. Aneuk muda. Peubuat. Seupôt singoh nyang keunong khanduri buka puasa, Pominah aneuk Bang Ali. Kak Isyah aneuk Abu Araman. Glah aju. Jak, jak, usi. Pengumuman. Yang keunong kueh beutôi singoh. Insya Allah. Ya, gop thok beurah yang meruang maun. Hangga, ya, kajeuet aneuk muda guna ikeu. Meunyoe meunan Islam han akan bangkét, meunyoe kon ngon konsep yang Nabi ajarkan. Duek pemimpin barangkasoe jeuet. Taleh nyoe Pak Geuchik barô, tapi lôn konten keu Pak Geuchik barô. Barô perdana geuék tanpa peuék konsep jeuet geupeugah haba. Duek awak pejabat ka hék keu pejabat 5 menit binoe beutah nyoe. Lheueh Pak Geuchik is the best. Tadi lôn pikir nyoe. Ya, tak dengar dulu, Bang Muno. Punya mental, yang kecil mental. Ngena mental untuk mereka. Su penting berani sarang itu dalam bangsi. Su beraya. Asal raya su tak kena. Begitu beraya tu. Ai, aneuk deungoe lé, ya. Bos kita. Bos kita, bos. Bos lain. Tinggai orang kat walau. Aneuk deungoe lé, ya. Bila menang dua bahasa. Peugah lom bunoe keu duek pemimpin barangkasoe jeuet, ôk-ôk lam kampanye barangkasoe jeuet. Nyoe watèe ka meuli lom, 2020 lé ka meuli syedara-syedara neupiléh lôn. Nyoe meunyoe meunang lôn keu dewan, meunyoe meunang lôn bupati, insya Allah. Sama-sama tapeugöt agama, tapuwoe marwah Sultan Iskandar Muda. Eh, leuboh. Meunyoe kon konsep nyang Nabi peugah, bil ilmi hayatul Islam. Hanya dengan beuet Islam akan bangkit, meunyoe hana beuet Islam mundur. Hai, lam kawan nyoe na guru. Takheun juna. Seumangat. Seumangat neungajar aneuk miet uroe nyoe ngon aneuk miet jameun. Mangat aneuk miet ilôn pernah lôn pidato bak saboh rumoh sikula geukheun lé guru, "Teungku geutat bateue aneuk miet lagèe nyoe. Aneuk miet jameun kok sopan-sopan." Lôn jaweueb, pakon aneuk miet jameun sopan. Nyang SD lheueh leuhô ijak beuet. Nyang SMP, SMA lheueh leuhô diistirahat, asa nyang main bola poh 6, imanok isok tai, isawak ijak krong hai ijak bak da. Meunyoe dayah na éh, éh inan beungoh iwoe imanok ijak siku, nyang peugöt akhlak jih kon sikula tapi beuet. Uroe nyoe kewalahan para guru, dum aneuk miet jak sikula hana lé akhlak. Tanda peue? Han ék geupeugöt akhlak aneuk miet sikula meunyoe hana ijak beuet. Nyang peugöt akhlak jih beuet. Cukôp beda aneuk miet jinoe ngon aneuk miet jameun. Lôn teumasok aneuk miet jameun walau han jameun that. Ureueng nyoe teukeujot ubah lé guru plueng nyoe. Ubah keu bak YouTube hi tuha, bak YouTube tuha. Walaupun hi, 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 meunoe hi aneuk miet kan, aneuk miet dua kan. Mai baru saboh. Lôn jameun, lôn ubah jameun. Lôn wéng tangen. Na ureueng tuha lam gampông Abu Syik, Abu Syik, kamoe meuhé tangen lakèe meu'ah. Pak nèk meu'ah apa? Culak tangen bu wéng lom. Nyoe apa? Aneuk miet lawét nyoe ikeue meuseujid seumayang meugreb keucok gah Honda. Nyoe apa? Teungku ibu ka lheueh lheueh tuwoe, ha, teungku bukon piléh. Inna sholati. Inna sholati wa suzuki wa Yamaha. Ingat, nyang ngeng-ngeng nyan meunyoe kon acting pasti satria. Lôn jameun lôn pura-pura piep rukok glah 1 SMP. Ayah lôn rôh lam peurangkat gampông lé tuha pih pada nyoe that. Ya lôn takot geupeugah bak ayah lôn lé Pak Geuchik. Deuh Pak Geuchik lôn reugam rukok sampai tutong baleueh. Aneuk miet lawét nyoe, Pak Geuchik, meurukok nibak. Oke, Pak Geuchik, manyak-manyak meurukok. Pak Geuchik bèk sombong that, pèng BLT beureusa hon ba. Beda tu. Pakon gara-gara hana didikan agama. Nyang keujeuet dengan ilmu hidup jadi mulia, dengan seni hidup jadi indah. Aneuk miet nyang ubu-ubu bunoe pakon jih na reunek-reunek na bungong lagu, karena na seni. Nyang keujeuet udeb beuna ileumèe. Dengan ilmu hidup jadi mulia, dengan seni hidup jadi indah. Pakon gurèe tanyoe beuleuweuet lagak na seni. Tawassalna bi bismillah. Na seni. Ci yue ék ureueng na seni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah, Allah, Allah. Umi, Rhoma Irama nan turi. Pajan mantong. Nyan gobnyan idéh Jawa, peue-peue nyang geu-eu jeuet keu lagu. Beungoh na awak plueng-plueng, he, lari pagi. Tua muda semua lari pagi untuk bina jasmani, jeuet lagu. Geulewat keunoe rot Gunong Tran, geu-eu na ureueng koh-koh sawét, jeuet lagu. Jangan ditebang. Jangan ditebang, itu sawit orang. Jangan ditebang, itu sawit orang. Banyak orang mengata, cari yang haram saja sudah susah, apalagi yang halal jangan ditebang. Jadi aneuk muda beuna beuet, pakon aneuk muda han jeuet diadan? Jawaban ma. Pakon malée? Gara-gara hana ileumé. Beuna seuni, teungoh adan. Tapi bèk lam bom. Kusyukur geukheun lagu dangdut. Peuti seuni dangdut ka mulai adan Ramadan tu. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Nyan kon bang cit lam upang atau lam gé dalam. Beuna beuet. Meunyoe meunan lôn mohon, nyoe lewat perangkat gampông nyang barô. Insya Allah lôn yakin, kalau memang bersatu, kompak, la firara illa bi quwwah, la quwwata illa bi ittihad, la ittihada illa bil afiyah. Han akan na kekompakan meunyoe kon dengan persatuan. Han akan na persatuan meunyoe kon dengan saling memaafkan. Meunyoe meunan, göt han göt gampông beumeusaboh. Ureueng tuha sabe ureueng tuha beumeusaboh, beujeuet keu contoh keu kamoe nyang muda-muda. Bèk maken tuha maken ulok-ulok tukang peuleueh muda. Bandum beumeusaboh, peugöt beuet peraturan desa, ureueng tuha beuna beuet, aneuk muda beuna beuet, aneuk miet SMP, SMA beuna beuet. Insya Allah, lôn yakin, 10 thôn ke depan akan melahirkan di Gampông Kulu generasi yang berakhlak. Amin. Amin. Bèk lé amin meukarat, mi ata lôn yue lé buet. Putra. Jumlah sedekah. Ya Allah, jumlah tak target dah. 1.586.000. 1.586.000. Alhamdulillah. Buka. Wah, Ustaz. Neupeugah hai Pak Geuchik lewat perangkat barô nyoe. Nyoe neupeugah nyoe. Ya Allah, lôn na lam jabatan sebagai tokoh Kulu, bèk lôn kheun Pak Geuchik na hati droe beutôi. Lôn sebagai tokoh gampông Kulu, terpercaya 6 tahun ke depan menjabat sebagai jabatan. Ya Allah, berikan kekuatan lewat kekuasaanku menjadi kekuatan bagi agamaku di kampungku sendiri. Tapeugöt saboh kanun gampông, tameuduek pakat deungon rakyat bandum-bandum, bahwa kanun nyoe akan berjalan selama-lamanya, soe mantong duek keuchik. Nyang pertama, tapeugöt kanun keu ureueng tuha, nyang keudua keu aneuk muda, nyang keulhèe regenerasi remaja SMP, SMA. Nyang pertama keu ureueng tuha, na KK di Kulu nyoe 70 ataupun 100, 100 droe kepala keluarga wajéb cantum nama di absen, kecuali nyang ka almarhum. Dan nyang teungoh-teungoh kira-kira agak-agak meuhi overdosis beutôi, ubah. Hai meuseu ka lheueh matrek likot jak ukeue. Bèk sampai arah yum sakét jak bak gedong rasa. Na nyang tiga mantong 70 droe wajéb tuléh nan bak absen, 70 droe wajéb jak beuet. Soe mat absen, Pak Geuchik atau perwakilan gobnyan. Nyang hana jak beuet boh A. Sigoe dua goe boh A, keu lhèe goe beudôh Pak Geuchik bloe saka 2 kilo jak peuingat. Droeneuh ka dua goe neupré beuet A. Peraturan gampông, lhèe goe neupré meutai-tai, droeneuh lôn ceue nan lam absen, lôn keuchik dan perangkat-perangkat lôn lepas tangan ngon kehidupan rumoh droe. Jak pajoh khauri neujoh, khauri meuninggai ini itu, khauri udép tunangan ita itu, bèk pakat kamoe neujak keudroe. Kecuali kematian, lheueh meuseumiyueb habéh urusan. Nyang keudua, keu aneuk muda, na aneuk muda 50 droe wajéb jak beuet, meunyoe hana jak beuet cok sanksi bahwa Pak Geuchik hanya mampu beuteubiet ot NA nikah. Lheueh nyan jak meunikah, jak keudroe tunangan, jak keudroe dumpeue-dumpeue peugah keudroe. Aneuk muda gampông hana jak bak rumoh biu pesta, bak meunan igleng tenda keudroe, ilah keudroe. Teungku kok kejam that? Pak Jakarta kan kejam, dia gampông bukan. Gitu sih. Ka, kemudian Kemudian nyang keulhèe, nyoe nyang paling penting, hai neupeugah keu ureueng tuha, hai neupeugah keu aneuk muda, keu SMP, SMA. Nyoe generasi nyang teungoh phak luya. Putra neupeugah keu aneuk, na dayah bak tanyoe nyoe, na balè beuet, ka hana dayah mondok, na balè beuet. Tapeugah keu aneuk SMP, SMA, hareuem wét-wét malam. Ayah si A beujeuet tegur aneuk si B, yah si B beujeuet tegur aneuk si A. Geutanyoe para pemuda ada hak wewenang untuk mengontrol adék-adék geutanyoe nyang wét-wét malam hana jak beuet. Meunyoe meuwét-wét lam watèe jeuem beuet, meuseu poh 6 keu poh 10 malam, meuwét-wét hana ék beuet, drop, jak intat u balè. Lewat poh 10 meuwét-wét, drop, woe u rumoh. Meunyoe dayah nyan na mondok, drop ba keudeh barô jeuet woe lheueh beuet tuboh. Insya Allah, meunyoe nyan kanun neupeugah, lôn yakin ku, dua manfaat, dayah lam gampông maju, generasi berakhlak. Neupatéh Tuhan nyang peugah akhlak ureueng kon sikula, tapi beuet. Meunyoe nyoe gara sikula peugah akhlak, pakon leumiet meunyoe kureueng aja sikula, kupanyang ija. Ka teungoh ka leupah ureueng sikula. Beutôi, meunokon beutôi-beutôi teungoh. Beutôi, beutôi, beutôi. Beutôi, beutôi, Teungku. Teungku Wadi. Tapi nyang keubeh buet kan ka kupiôh. Maksud jih, watèe na ureueng peugah-peugah nyoe Teungku na hambô, dia kena takat bungo, nyan hak penting ni. Sebab dia takat nyang meuramah lôn keu gobnyan, nyan bukan. Nyang drop lôn, habéh péng 50 juta lam penjara, seutah 2 juta, jangan. Nyang penting kongkon. Teungku pancing, mana penting lôn. Ilôn ata nyan beutôi, mi meutuah hana kupike meulima. Dari ideh kujak keunan kupike, seudeukah hana bakal kai pike media. Pike hai lôn. Hana deungoe lé, yo. Anak umi, Islam han akan jaya meunyoe kon lewat majlis ilmu. Nyoe jak beuet lôn peugah keu inoe pahala jak beuet. Nyoe mandum jak beuet, ureueng inong, ureueng agam jak beuet, dum na pahala jak beuet. Huduru majlis alim afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Abu seumayang sunat 1000 rakaat. Ha, meutraweh payah lom-lom Teungku Imum. Meunyoe Teungku Imum model hai ék seumayang. Meunyoe Teungku Imum model labi-labi jameun até. Até jih agak lembek bacut, lapan rakaat tinggal lapan droe. Tapi ék beuet hana sadar bak neuduek neudeungoe beuet pahala leubeh bak seumayang sunat 1000 rakaat. Walau hana neuba kitab, walau hana neuteumuléh peue nyang gurèe peugah, walau hana neutanyong meusikrek, saboh teuk walau, walau teungeut. Bina gampông buat dakwah nyang poh sudah deungoe leubeh gampông nyoe. Oi, rumoh lagi bara deungoe leubeh nak penyerah. Ya Allah. Ilôn teungoh lôn pidato dua boh ulèe lôn peugah ata bak abah, beutôi kudeungoe su nyoe. Beutôi peugah. Neuk, hai. Duek beuteunang beuteunteram, meunyoe aman duek woe dakwah bibèe. Duek anak nyang saleh. Ha, duek ju. Meunyoe ka peugah haba, dak bibèe. Ya, tu dia kepeng, dia kepeng. Banyak kepeng boleh. Duek beugöt, nyang göt duek lakèe pèng bak mak. Anak buah lah na awak nyan na keu dikengke mak. Umi ureueng syik lôn nyang berbahagia. Ho ka trok tanyoe umi? Nak umi tinggai. Ho, trok. Ya. Meujih nyang peugah haba itu peue peue. Maka rayeuk that-that pahala ikut, walau teungeut pahala teutap leubeh bak seumayang sunat leubeh rakaat. Gurèe geuseumeubeuet droeneuh geuseumeublah. Bismillahirrahmanirrahim. Babut taharah. Bermula ini dupa meusuci. Anu likot boleh 15 aju. Bacaan jaga sallallahu wasallam. Ureueng teungeut ngon ureueng teungeut saban pahala. Hang beutôi, hang beutôi deungoe. Ireuneuh na khauri rumoh baca doa keu segala arwah. Neuundang ureueng kulu 20 droe yue Samadiyah. Nyang na baca Samadiyah 18 droe, dua droe teungeut uroe-uroe. Droeneuh seulaku po rumoh kon neupasoe péng lam amplop. Watèe neupasoe péng lam amplop na beda asoe amplop ureueng teungeut ngon ureueng teubleuet. Saban 20 ribèe mandum kan? Meunyoe meunan teuntang teungeut, jeuet, saban daripada. Ho neugurèe-gurèe nyang seumeubeuet, meunyoe teungeut bèk teungeut teupeu. Lheueh beuet hadirin nyang teungeut-teungeut ka jeuet beudôh. Nah, nyoe adak teungeut neujak beuet. Meunyoe bit sayang that teungeut dan jak beuet minggu keu gasoe-gasoe bantai-bantai depan. Nyang keudua, pahala jak beuet lagèe jak kunjong 1000 droe jeunazah. Ék jak mita ureueng meuninggai 1000 droe siuroe. Teukeudi ék neujak. Ha, ék. Nyang keulhèe, pahala ék beuet lagèe jak kunjong 1000 droe ureueng sa, ék neujak 1000 droe. Teukeudi ék neujak. Sidroe-droe padub neuba seudeukah? 10 nyoe. Bèk 10 keu dah. Trok u rumoh sakét. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, yo. Rezeki nampak ibu berkah. Pajoh boh-boh limong. Hana piôh-piôh, piôh limong. Nak geuduk sijeuem, sijeuem. Ya, ya, rumah sakit. Ka, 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 habis limong. Oh, ada cakap ini, pèng 10 ribèe, boleh mogok pun tak ada. Paléng hana jak urusan dia 20,000. Meunyoe meunan 1000 droe 20 juta. Jak beuet na payah ba pèng 20 juta. Mana? Padum sih? 2 ribèe, 1 ribèe, 2 ribèe, 5 ribèe droe-droe. Kheun lom hana peue-peue seudeukah teungku kamoe, hana peureulèe seudeukah, hana geuharab seudeukah. Ka beutôi, teungku hana meudah seudeukah. Sabab teungku, dari pajoh bu, hana beutôi teungku. Hai, ureueng nyoe meunyoe model nyan pikiran lam gampông, meuninggai teungku lam gampông. Contoh, nak lahé aneuk, soe na eu. Lahé sinyak di rumoh, tukang azan, soe na eu. Teungku. Peuseutôt teungku su, geurumpok teungku lam gampông sawét. Teungku! Oh, Fadli, kiban? Nun jak lé. Peue? Sinyak lôn lahé, ma pulsa aneuk kah lôn. Ka meunan teungku na azan, ma kah azan. Kah na azan, teungku hana göt lôn azan, na azan idong nak beureukat. Woe teungku manoe-manoe gantoe bajèe-bajèe ka teukeunong ujong is. Ka beudôh. Ho jak azan bak aneuk geutanyoe. Lheueh geuazan, jok sinyak pulang. Geukheun lé lakoe, "Koi teungku, teurimong naseuhat teungku. Kok seunang deungoe su droe neubri, ya Allah, aneuk lôn beulagèe teungku, tamah lé teungku." Amin, teungku. Nyang phôn meunoe azan, nyang keudua kheun amin. Pat nyang meunan lôn lakèe geupeugah teungku, beudôh teungku baru cuma, ya Allah, teungku, Allah nyang madah, madah, ya. Bak jaroe sapeue tan. Meuninggai teungku lam gampông. Oh, hana beutôi. Hana beutôi, hana. Geukeubah lampôh-lampôh sawét, geuazan bak aneuk tanyoe, Allah nyang balah. Bèk meunan, teungku. Nyang meunan woe lam bak ureueng syik lôn nyang berbahagia. Rayeuk that pahala beuet. Woe bak saat putra khanduri Maulud Nabi merupakan nikmat yang paling besar nibak Islam lé Rasulullah. Nabi neuwoe bak Allah, Islam neubah lé Nabi. Meunyoe meunan tugas geutanyoe, han maju Islam meunyoe kon deungon ilmu agama. Dan meuteumé watèe hana neuék beuet, bala cukup raya. Saya'ti ala ummati zamanun yafirruna minal ulama wal fuqaha. Akan trok saboh masa keu umat lôn di mana umat lôn dipijiôh droe jih daripada ulama dan fuqaha. Fayabtalihimullahu ta'ala bi salasatin baliyatin. Allah Ta'ala akan geukirém bala lhèe boh bala. Cit taeu ka na bala nyan peue hana. Dikala jiôh ngon ulama, maknanya termasuk jiôh ngon ulama adalah majelis ilmu, majelis ilmunya para ulama, majelis taklim, han tatem jak, nyan termasuk geutanyoe ureueng nyang peujiôh droe ngon ulama. Lhèe boh bala neubi. Nyang peurtama, yarfa'ullah ta'ala alaihim barakatan min kasbihi. Dicabut lé Allah Ta'ala beureukat daripada usaha. Uroe nyoe kon beureukat usaha, hana lapangan keureuja tan lé. Di mana-mana pemuda pengangguran. Suami tanyoe hana lé buet, daerah kamoe Pidie. Meunyoe beureukat teuh musém kungkoh, rahmat keu ureueng syik tanyoe, rahmat keu mak tanyoe, rahmat keu aneuk muda. Ureueng syik kamoe teuh musém kungkoh, ba tadeuk jak kungkoh. Beudeuh koh lakoe, beudôh peurumoh keureuja, peuteungoh padé bak blang gob. Beudôh aneuk muda gulam musém keurontok jak lho padé. Uroe nyoe ikirém musém Kubota. Tukang koh padé, jih tukang koh, jih tukang lho, jih tukang koh. Lhèe boh buet jih gadôh, pakon geupeunan beureukat useuha gadôh gara-gara jiôh bak didikan agama, jiôh bak majlis ilmu. Até geutanyoe nyang ka maté han geupeuudép lé Allah Taala meunyoe kon deungon beuet ureueng syik le. Alaikum bimujalasatil ulama wastima'il kalamil hukama. Fa innallaha ta'ala yuhyil qalba maitatan binuril hikmah. Heundak na gata lam majlis ilmu, tadeungoe kalam-kalam hikmah daripada ulama. Pakon até nyang ka maté neupeuudép lé Allah Taala deungon nur hikmah. Kama yuhyil ardal maitata bima'il matar. Sebagaimana neupeuudép lé Allah bumoe nyang ka maté deungon ie ujeuen. Dah ciri-ciri até nyang ka maté, tuboh nyan hana lé ya keu dosa. Tuboh nyan hana lé beuban bak peubuet dosa. Tuboh nyan hana lé iduek rasa malée. Hana seumayang hana malée, hana puasa hana malée, maén judi hana malée, zina hana malée, mabök hana malée. Tanda hatimu bermasalah. Para hadirin sidang jamaah nyang ulôn tuan muliakan, nyoe geucabut adalah beureukat daripada usaha. Nyang keudua, yusallitullah ta'ala alaihim sultanan zaliman. Neukirém lé Allah Taala peumimpin-peumimpin nyang zalim, peumimpin-peumimpin nyang hana jaga lé hak-hak rakyat, peumimpin-peumimpin nyang han tem jaga lé agama Allah. Inilah yang terjadi lam donya bak geutanyoe. Nyan bèk kubayangkan. Meureumpok-meureumpok. Hau tem lé, hau tem han. Ai dah jelas-jelas that dah. Kamera tak lagu dia. Ilôn keunoe, ilôn di wartawan-wartawan ni dia tu. Kamera so itam nyang paih-paih ka ikoh blang ini. Ijih di pe kali ya jinak kem tabe jinak ni. Mungkin mati pintu. Pakah gugah nyang gak-gak betul kada kah apa kah betul ke? Leupah cah tu. Macam tu komentar. Iya awak nyoe pi ikoh intan ulok-ulok nyan pakai HP telefon ni. Ureueng nyoe neukalon buku dakwah, pakon hana geutem serius lé dari A sampai Z, pakon ureueng deungoe dakwah lé macam. Na ureueng saleh, na ureueng salah, na ureueng saloh. Adak meusaleh tok keumangat dah peugah haba. Nyan pakon sampai kacau droe, bak tapike ureueng salah, ureueng saloh jih. Tiga nyan bini hana lucu macam buku dakwah deungoe jih. Nyan dakwah apa sama dia? Ha, keujeuet Teungku meutuah ureueng syik lôn, ingat. Tanyoe dakwah nyoe Teungku meutuah kan. Lagèe model pajoh bu. Han teuôt bu nyang hana kuah. Maka kamoe menciptakan kuah nak teuôt bu. Tujuan mutlak nyang ileumèe peunteng nyan bri lôb lam ulèe cara mita kuah. Tapi syarat bèk lé kuah mangen pruet. Hana buku makna khen dari A sampai Z nyan mangen pruet. Para hadirin sidang jamaah nyang ulôn tuan peumulia. Nyang keulhèe, yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Teubiet lam donya han seulamat iman. Mak meutuwah ayah lôn nyang berbahagia, takoh ilèe ôt nan. Sawoe bak sot keudeh bunoe. Putra titipan Nabi, Islam, jaga Islam lewat didikan agama. Meunan kheueh droeneuh neujak ék majlis taklim, aneuk neuh neujak jok bak dayah. Lôn ulang, jak jok aneuk bak dayah, bèk na lé lam pikeran ureueng jak beuet hana masa depan. Nyang ka jak kuliah, pat masa depan hana. Alhamdulillah, Teungku, si kakak lôn ka kuliah. Inoe bakti Puskesmas gaji, balau bakti. Hana gaji, sama dengan kamoe Teungku, hana gaji. Nyoe lakèe meu'ah kon blah noe, blah lôn jih. Ubit that pandangan keupada ureueng jak beuet, hina that-that ureueng jak beuet, beutôi peugah. Hai, ilôn watèe kuwak beuet, watèe kuwak beuet, ilôn hana trép beuet. Kubak beuet dayah keudroe. Sebab geukheun lé yah lôn, kah bèk trép ka beuet, beuna dua boh glah. Glah keudroe, glah keudroe. Beuna glah lé yah lôn. Aneuk ka beuet malém-malém that. Malém ju, supaya basi keuramat dalam kuta gaji juga. Telepon ayah lôn, hai muda, hai kadang gaduh juga. Tapi kawa bèk. Watèe lôn jak beuet mak, tantangan payah rayeuk, karena blah keluarga lôn hana teungku. Adik jih, kakak lôn, adik mak lôn hana. Ka jiôh bacut baru na. Peue geukheun? Syukur ka peutamat ilèe SMA, beuna ijazah SMA. Ilôn seubab kujak sikula S2 nyoe. SD, SMP. Tamat SMP lôn jak beuet. Maka geukheun lé keuluwarga lôn, "Kamoe tamat SMA nyoe, peue laén singoh, lheueh kamoe kawen jeuet keu teungku hana pat ka keureuja, ka cok ijazah, ka ba ka lamar bak-bak nyang jeuet." Geupike gobnyan meunyoe hana ijazah sang-sang deuk teuh. Padahai uroe nyoe kukalon lôn maken gét panyang ijazah, maken gét deuk. Ah, beda. Man mungken ceumucue ureueng panyang ijazah beda ngon ceumucue awak hana ijazah. Meunyoe awak hana ijazah, ceumucue manok, kameng. Meunyoe awak na ijazah. Maka mak meutuwah ayah nyang berbahagia, hana patéh lôn jak aju beuet. Sithon, 2 thon, 3 thon, tinggi, inggi, inggi, inggi deh. Badan pih jeuet rot, gatai meusaboh tuboh, kurab jeuet keu langganan. Éh malam. Tabeudôh éh beungoh jeuet keureupeng kurab. Itimueng gatai na peunah jaroe nyoe hana, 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 oh, likiet barang. Tapi alhamdulillah selama jeuet keu teungku ka cingklong, cingklong. Ya, mudah. Ya, cukup phét, cukup phét, phét that. Maka lôn ingat neukheun lé gurée lôn. Reuseuki ureueng além, nyoe deungoe buet. Beda dawa ujong tu. Lôn teupeu ilôn, lôn lam sikula, lôn ka beungèh sikula. Reuseuki ureueng além beda ngon ureueng jahé. Reuseuki ureueng além lagèe geupinah ôn kayèe, reuseuki ureueng jahé lagèe geupinah batèe. Kalon keunoe. Ôn kayèe ubé plôk son nyoe. Kayèe peue hom meunyoe binan ôn. Iyup ôn kayèe na péng 100.000. Saboh teuk aneuk batèe ubé son nyoe cit. Iyup aneuk batèe na péng 100.000. Soe mangat tacok iyup ôn kayèe ngon iyup aneuk batèe? Mangat iyup ôn ka, peue geupeugah? Reuseuki tarumpok saban antara ureueng além ngon ureueng jahé cara cok beda. Contoh, macam ah. Tanyoe keugiatan siuroe-uroe, mutoh, jak keureuja bak gob meunan lah. Poh 8 tamong keureuja, poh 5 teubiet, meunyoe bah 150, aneuk buah 120. Aneuk tanyoe nyang ka além hana buet laén, buet keureuja bak Allah jih, buet seumeubeuet, seumeubeuet. Poh 2 ipeudek Honda, ibalap na majelis taklim di gampông pulang, iteungoh lé seumeubeuet, poh 4 ibuka amplop 150 cit. 3 jeuem singoh, i tanyoe nyang hana ileumèe, poh 8 keureuja, seupôt tapiôh. Nyan muphom, reuseuki ureueng além beda ngon ureueng jahé. Saboh treuk geukheun lé gurèe. Neuk tanyoe jak beuet keureuja bak Allah neuk beuh, keureuja bak Allah, gaji bak Allah neuk. Ureueng jak kuliah ujong-ujong keureuja bak neugri, gaji bak neugri. Ureueng nyang keureuja bak neugri watèe buleuen meudum gaji. Ureueng nyang keureuja bak Allah watèe buleuen hana meudum gaji tapi dum. Sigoe treuk ambo. Ureueng keureuja bak neugri watèe buleuen meudum gaji. Ureueng keureuja bak Allah watèe buleuen gaji hana meudum tapi dum. Nam boh lôn jameun. Ureueng nyoe ingat lôn. Keureuja bak neugri, peugawée neugri. Sibuleuen na 5 juta. Na 8 juta, na 1 juta sibuleuen. Geutanyoe simalam seudeunam deunam. Hanya meuseue, meuseue. Beutôi. Geutanyoe bak ureueng nyang telepon lôn nyan, na peucukap meuseudeukah hana? Hana na. Sampai kupeugah ilôn geulakée kan malam nyoe jadual. Keudeh ukeue lôn, peugah ilôn, ilôn nyang pat na di Abdiyah, sambilan lôn jak laju mantong lôn peugah ilôn. Meunyoe kupike seudeukah keu Pak Wan, keudeh ruang laén ada geubi. Ilôn duek geubi keulaih 1 juta, talôn 2 juta, talôn 500 juta, talôn, kan boleh lôn. Lôn buka, alhamdulillah, 500. Ingat, lôn paki tijek bi 500. Hai, hai. Ya. Tapi nyang teupeue lôn, Allah, até lôn teupeue Allah. 2015 lôn jak pidato Teungku, gohlom pernah iteubiet babah lôn, lôn patok seudeukah. Sampai kheun lé awak panitia, "Hai Teungku, nyang meukiam, nyang biya. Teungku, peue jeuet hana peugah kamoe, biasa dijak keunoe padub nyan hana peugah." Peugah lôn, duek nyang iboh nyan dan beutôi lôn. Karena geupeureuloh lôn lé gurée lôn, dakwah, gurée dakwah, Teungku Faisal Hadi di Kenduri. Neuk, ulama geuseumeubeuet ileumèe geubi. Kon geubuka lawak, kon geumeulagu, kon geumeulucu. Ileumèe geubi keu umat, duek ibi seudeukah geutueng. Geutanyoe pendakwah, ucong panggong 2 jeuem, peugöt khém, peugöt lawak, teubiet seudeukah ka beungèh. Nyan geupeureuloh. Tapi alhamdulillah, umi kon teukabu lôn peugah. Alhamdulillah, teuku gampông uroe nyoe meuseu ngon awak jak kuliah meungi deuh keu lôn bacut. Ilôn uroe nyoe teuku keuingat, oh, phét mak meutuah ni keu ureueng gasien yah keu lôn, ureueng laôt mak tuh hana buet. Watèe phôn ék lôn bloe moto buklik mak lôn. Lôn ék lôn meukawen 2017. 8 buleuen meukawen ék bloe moto. Walaupun Escudo watèe nyan 20 i, 70 juta. Lap sithon pih kubloe, kubloe Avanza 2013, 135 juta, 2 thon. Buah mandum. 2 thon pih Avanza, kubloe Avanza, kubloe Kijang Innova bensin, 5 buleuen. Kubloe Innova bensin, bloe Innova solar, sithon. Kubloe Innova solar, bloe Fortuner. Pokok jih ilôn adak Fortuner, Fortuner jameun bangga aku plat warna hitam. Awak lagèe nyan Fortuner VRZ 2020 plat warna merah. Nyan yakin, bukan sifat ulèe até Allah, yakin. Hai Teungku, kok sombong baron, at-takabbur ala mutakabbir sedekah, embong di ateueh ureueng embong sedekah. Bèk sang-sang kamoe pike Teungku nyoe kaleng-kaleng, oh. Boh bèk ilèe, tanda Teungku ureueng hai nyoe buka. Meunyoe kon undang lôn, nak undang lôn Teungku dakwah nan nak pungui lagèe nyoe. Nyoe neupungui, neupeulagak meunoe-meunoe hampa meudeh panitia sibok Teungku ho ka trok, ho ka trok, ho ka trok. Boh meunyoe kon lôn karena ureueng hai na nyang peugah lagèe. Aneh ka langsong broh dia ni. Nyan pikir ureueng nyang beuh hana masa deuh. Umi ka nyan secara logika, inoe lôn peugah secara hadis. Man tafaqaha fi dinillah kafahullahu ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Simeuraka nyang jak mita ileumèe Allah, tujuan jih dinillah, untuk menghidupkan agama Allah. Kon jak beuet tujuan nak ipeumulia lé gob, kon jak beuet tujuan nak icom jaroe, kon jak beuet tujuan nak le ureueng jak kunjong bak jih, kon. Hanya semata-mata dinillah, untuk agama Allah. Kafahullahu ahammahu, neupeumada lé Allah keinginan jih, wa razaqahu, rezeki jih, min haitsu la yahtasib, daripada sekira-kira kerja hana payah poh-poh droe. Kadang gurèe-gurèe geutanyoe ureueng nyang geuudép biasa mantong Honda ék sigoe droe, geuudép biasa mantong moto ék sigoe pakon. Min haitsu la yahtasib. Rezeki geujok lé Allah Taala. Nyang keujeuet malam nyoe lôn peugah bèk na cok lam até bahwa lôn ék bak jok beu aneuk paki aneuk lôn keu kon droeneuh pike na Allah. Jak jok aneuk bak dayah. Bu beulala ungkot beucut-cut sikula beuna. Akhirat tatuntut sikula beuna, akhirat tatuntut apai? Kheun. Kon nyan kuyue kheun. Jak sikula bèk ipeungeut lé gob. Kheun. Jak sikula. Jak beuet. Bèk peungeut gob. Meunyoe tajak sikula tok-tok, hana tajak beuet, tanyoe han ipeungeut lé gob. Ka dôh peungeut-peungeut gob. Meunyoe tajak beuet tok-tok, hana jak sikula, tanyoe han tapeungeut gob. Sabé thon peungeut bak gob. Apai. Nyan ka kheun lé. Kenapa ya? Jak sikula bèk peungeut lé gob. Jak beuet bèk peungeut gob. Meunyoe kujak sikula tok-tok, hana kujak beuet, lôn han ipeungeut lé gob, ka dôh kupeungeut-peungeut gob. Meunyoe kujak sikula, meunyoe kujak beuet tok-tok, ilôn han kupeungeut gob, sabé-sabé thon peungeut bak gob. Ha, baik. Meunyoe Teungku meuhana tajak beuet tapeungeut gob beutôi. 1000 rupiah péng gob tamat geutanyong lam min aina 1000 rupiah, pane péng 1000. Keuneuk cok ata gob deuh ka hana tabeuet nyoe geutanyong lé Allah, tanggong jawab di hadapan Allah. Deuh. Tapi dikala hana beuet, peue nyang na praktek nyoe ingat beugöt, meunyoe hana beuet, meunyoe hana beuet. Gara-gara turi Allah hana ya keu Allah, pat iduek ya keu Allah setelah mengenal Allah. Hana tabeuet, hana ya teuka Allah. Hai teungku, bandum ureueng ya keu Allah. Ah, peue contoh. Sidroe ureueng pajoh boh kuyueun, katanyong bak jih na makam boh kuyueun, kiban hi muka geuseuôt. Masam. Sidroe teuk ureueng hana pajoh geudeungoe-deungoe masam, na masam, kiban hana masam. Ekspresi wajah berbeda. Meunan kheueh ureueng ya keu Allah, turi Allah, ngon ureueng ya keu Allah deungoe-deungoe beda jawaban. Keujeuet geutanyong lé Allah sabe, meunyoe hana tabeuet tinggai praktek-praktek tinggai. Iboh keu panitia meuseujid hana jak beuet, beusoe 10, bloe leupah. Yue marmar, sineuk 1,2 juta, trok Jakarta, peugöt bak bon 1,6 juta, trok hom. Nyoe keujadian, peugöt jalan, beuitheun aspal 20 thon, 10 thon ka beukah. Teh, tata gob pakon hana yo. Nyang keujeuet meunyoe hana tabeuet, S1, S2, S3, praktek. S1, seukut. S2, sawit. S3, sampoh. Seukut, sawit, sampoh. Tapi pajoh tata gob. Sok lah kon. Nyoe depu, nyoe brat that dipak. Ilôn ingat na kait abang lôn, meunyoe hana beuet. Deungoe beugöt, bèk ka lheueh neukheun beugöt lôn. Meunyoe hana beuet, han mustahil cit hai cok tagoe pakon hana yo. Para hadirin sidang jamaah nyang ulôn tuan peumulia, maka konsepnya beuet, neu pembahasa beuet ka meunoe Allah hana habéh-habéh. Panyang that peukara beuet. Woe bak sot ayah lôn nyang berbahagia, jeuem 11.30 waktu Indonesia bagian Kulu. Yang pertama, khauri syukur nikmat walimatul lil maulidin nabawi. Yang kedua, khauri syukur nikmat walimatul indal aqdin nikah. Peugöt khanduri lheueh peunikah aneuk. Lheueh nikah kantô kuakét, puwoe rombongan linto barô, dara barô u rumoh bi khauri, khauri syukur nikmat. Peue nikmat? Aneuk dara ka na soe meukawen, hana lé soe baba. Rakai baba hana meukawen, nyoe kai meukawen baba lom. Nyan nikmat nyang keujeuet ho aneuk ayah. Nyan aneuk inong amanah Allah, aneuk inong titipan Allah. Aneuk dara inong iteubiet hana meuho ijak, hana meungon soe iwoe, tanggong jaweueb uroe akhirat. Keu aneuk meukeuseu. Beda posisi aneuk inong kamoe agam, kamoe agam ka balek glah ngon droeneuh. Aneuk inong nyang golom na lakoe tanggong jaweueb. Na ayah ngon mak, ada kakak ho, hana ho ka ijak, ngon soe ijak, hom, tanggong jaweueb. Tanggong jaweueb. Ho gata ya inong-inong, bèk ka peulop ma ngon ayah lam neuraka. Mak geuibadat geumeuratéb uroe malam, putôh musabah, beureutoh ibadah. Lek, lek, aneuk iba agam, masya Allah, masya Allah. Mangat that muda. Yang kedua, khauri syukur nikmat peugöt khanduri perkawinan. Nyoe lôn peugah beutôi pesta walimah, walimatul urus. Pesta perkawi di kampung nyoe kena pesta tadi kan? Nyan peugöt pesta bèk na unsur maksiat. Huköm jak bak undangan pesta wajéb nyang hana unsur maksiat. Meunyoe model ka ureueng inong jogét-jogét ateueh panggong nyan ka maksiat. Nyoe uroe nyoe lôn kalon, lôn hana muphom cit bak media lôn kalon ka teujadi di Aceh. Uroe pesta peugöt peulaminan di luwa. Eunteuk trok ngon dara barô meunyoe bajèe warna wardah-wardah mandum-mandum. Na undang MC, MC keu lagu, eunteuk nyoe. Bèk na maksiat bak pesta. Toh maksiat bak pesta. Ureueng inong geupreh jamé agam. Nyan ibu di rumoh, lheueh boh make up, idéh sagoe ureueng inong duek. Bèk gobnyan pih jok jaroe keu ureueng agam. Di ureueng agam jok jaroe keu ureueng inong. Bèk. Alèh nyan toh lom maksiat bak pesta. Bajèe asa ka pesta, peue beumeucéh duyueng nyan tacok lé. Beukeu ka jeuet lah nyang peujeuet-peujeuet nyoe nyang model ubé-ubé droe minyeuk. Cok duyueng, tapi keupeue ongkot lumba-lumba, eh, dua. Dah dengar ni. Alèh nyan bak pesta jilbab pun beumeucéh meunoe, eh, meunoe. Akan tajak bak cucoh sak hi mawa-mawa. Pesta ka lagèe meuruah. Meuseu na rumoh tangga nyan aneuk leukeuk boh ya inong, ya agam peuet nam, ya agam lagak di bajèe leukeuk dua, tipat ijak untuk lom. Pakai bajèe lagèe lôn lagak-lagak nyoe. Aneuk inong adeueb lôn bajèe. Bak ijak. Ya Allah, ya Karim. Maksiet. Dah lom maksiet tinggai seumayang. Nyang ka pasti dara barô pasti tinggai seumayang leuhô. Han mungken teuh ada nyoe teupeu geli ada ilham tu. Ka tinggai seumayang leuhô saboh dara barô. Saya tu. Kan tengok. Nyang keujeuet nyan leubeh-leubeh lom ureueng bangun. Makin suboh, makin hayya 'alas shalah, makin geulawok keu sie nyan. Nyang preh jamé leuhô tokoh-tokoh matan seumayang leuhô jamé paih leuhô droe. Ada preh-preh jamé di ureueng bak dapu. Hai, ka magul ka tamah bu. Ih, hana peuna jamé ka trok. Ikat kacang bawang, ilong kuta capli. Seumayang leuhô, enteuk tapike. Paham tak? Gob pesta, gob keu aneuk tanyoe lôn raka bèk pungo trok keunan. Muphom, tapi lôn yakin nyang peugah nyoe kon inoe. Ai dih malu. Inoe insya Allah. Peunoh meuseujid. Asai seumayang limong boh watèe sah meuseujid peunoh. Sah peunoh. Nyang keulhèe putra Teungku Khauri syukur nikmat. Walimatul indal aqiqatil maulud. Si akikah aneuk. Nyang lahé aneuk tujoh uroe, nyang agam dua boh kaméng, nyang inong saboh ka, lôn ateueh surah bacut. Nyoe lôn ka gagal paham. Geupike lé ureueng gampông meunyo lahé aneuk miet agam azan. Hana kamat. Meunyo lahé aneuk inong kamat hana, kon meunan. Nyan surah bak seumayang. Ureueng inong hana payah azan, kamat mantong bak seumayang. Teutapi, nyang beutôi pakriban, peue inong peue agam lahé, azan geupinyueng uneun, kamat geupinyueng wie. Soe nyang göt azan? Ayah. Nyang keujeuet paleng bangai neumita meulintèe beujilbab ngon jilbab. Dan juga seleksi. Mak. Halo. Mama, akak kawin. Mantau. Bamian. Keuneuk awak dekat kok. Hati ujak rumoh. Nyan teuntèe na ka cit na tiada. Asai paih azan dicok ilèe mudel. Peulaén teuh lahé aneuk hana payah puk-puk kuimu azan keudroe. Ya, buka. Si akikah sunat umu 7 uroe, cukôp ôk 7 uroe, boh nan 7 uroe. Nyoe lôn peugah bacut bak masalah akikah aneuk. Lé geutanyoe sering takheun aneuk durhaka. Na teuingat neugoe nyang durhaka ngon aneuk? Nyang na teupeugah aneuk dosa ngon ureueng chik, ureueng chik peu kheueh hana dosa ngon aneuk? Na. Nyang peurtama, dosa ureueng chik ngon aneuk geubri raseuki leubeh lé Allah, tapi hana tem si akikah. Begitu lahé aneuk sunat ateueh ureueng chik si akikah aneuk. Sampai pajan sunat nyan barô gadôh, sampai balek aneuk. Watèe aneuk ka balek, huköm sunat nyang na bak ureueng chik ka beupindah ateueh pribadi. Aneuk 7 uroe sunat, baca eu gurée undang gurée-gurée, baca marhaban. Oh, sunat akikah. Baca he gurée-gurée, dibaca marhaban. Lheueh peucicak akikah cok sinyak. Marhaban ya marhaban, marhaban ya nural aini, marhaban ya marhaban, marhaban jaddal Husaini. Man ra'a wajhaka yas'ad, ya karimal walidain. Sampai habéh. Cok sinyak na ureueng duek 10 droe gurée, geucok aneuk nyan geuputa-puta lé ureueng iktibar Nabi geupeudakwah Ka'bah lé Abdul Muttalib. Nyan geuyue ka 7 uroe. Teungku, ilôn jameun hana geusi akikah lé mak, keu mak teuka tuha meunoe jeuet si akikah, si keudroe. Tapi syarat bèk lé baca marhaban. Bèk lé jak bak bupati, bupati, ilôn umu 50. Ha. Rencana lôn si akikah gèt that-that tapi hana baca marhaban. Laén, laén lah. Ka maté laén. Lam ayôn tubai misai ata lam ayôn ureueng ayôn. Ada. Maka mak akikah. Nyang keudua, teuh dosa ureueng chik ngon aneuk, salah boh nan aneuk. Nan bak Google, Frankie. Arti buah. Soe nan Muhammad Baul Syah. Bauli iek Syah kaméng, iek kaméng. Hati-hati. Boh na aneuk cok tafaoi bak para ulama, Muhammad Sibran Marasi, Syekh Hasan Al-Basri, Junaid Al-Baghdadi, meunyoe nyoe Junaid Al-Nigani, Nigan. Meunan lah kira-kira. Jadi, boh na aneuk nyang na manfaat, nyang göt, Abu Muhammad Wali Al-Khalidi ataupun Muda Wali, nyan meunan cok iktibar. Muhammad Athaillah, göt lagèe nan Abu Letiti. Boh na aneuk nyang göt, cok tafaoi. Muhammad Amran, lagèe nan Syekhuna Abu Amran. Boh na aneuk cok iktibar. Kita dak na aneuk, hana putra-putra. Nyang keulhèe ateueh lam dosa ureueng chik ngon aneuk, hana geujok aneuk lam didikan agama. Nyoe Abu lôn peuingat, tanyoe nyang na aneuk nyoe pat nyang peunteng meublah boh lôn. Nyoe aneuk nyoe kon aneuk meukeuleuh nyang keumaén blah-blah buran na sinyak kon. Neupiké aneuk meukeuleuh kon. Maka jih aneuk geubagi lhèe, jih deungoe beureuh aneuk droe ho rot. Nyang peurtama aneuk budé, nyang keudua aneuk batèe lumpéh, nyang keulhèe aneuk rayeuk. Aneuk budé iktibar, nama kaipo hana iwoe aneuk budé. Na teuingat di masa konflik, ipeuleueh lé awak teuntara M16. Ibalah lé awak agam ngon AK-47. AK-47 putong-putong tu. Ibalah lé pemuda gampông Kulu, tisyau. Udé ié padé musu. Aneuk budé watèe ipo na iwoe. Ima budé na tom neuk kawoe na. Peue makna na mak na ayah lagèe sifeuet budé, aneuk ho nyang ijak-ijak ngon soe ijak hom hana urusan. Hana peue-peue sikakak hana urusan biari. Pajan teukeujot, teuguwoe ka aku-aku baru teukeujot. Ya, jadi nyang keudua, peue aneuk, aneuk batèe lumpéh. Turi batèe lumpéh kan? Teuntèe halat. Mak batèe watèe maken trép maken cikok kan? Maken trép sithon, dua thon, lhèe thon maken mubot kan? Peue makna? Mai maken tuha maken ipleue lé aneuk. Peue makna? Mak maken tuha maken ipeujra lé aneuk. Nyan peue aneuk geukheun, aneuk seupah seupeu kureueng malo, mai madeung tai tusoe. Nyang agam peujra mak, nyang inong peujra mak, nyang agam lheueh meukawen mak na péng 50. Keupeue aneuk nak bloe blu. Mak na péng 50, keupeue aneuk pimpeuh sinyak. Mak na péng 15 ribèe, keupeue pimpeuh mak sinyak. Tok pimpeuh mak sinyak bak mak lagèe. Aneuk inong peukibai peujra mak lheueh meukawen na aneuk, pat takeubah aneuk. Sayang mama, sayang mama. Hai meutuwah, bèk tapeubabu ma teuh. Jameun geuseumanoe geutanyoe, uroe nyoe bèk lé geuseumanoe aneuk tanyoe. Jameun geurah èk tanyoe, bèk lé geurah èk aneuk tanyoe. Jameun geusuleueng bu tanyoe, bèk lé gak suleueng bu tanyoe. Di sisa-sisa umu keuneuk meuninggai, bah geuibadah keudroe di rumoh. Keupeue tapeujah lé geutanyoe? Saleh pajan ureueng syik seunang. Saleh pajan akhé deurita. Yoh ubit kan tanyoe geutimang, asai seunang aneuk bahgia. Kulét seumaken krot, rambot peunoh uban, tiep uroe Tuhan aneuk peujra. Kulét seumaken krot, rambot peunoh uban, tiep uroe Tuhan aneuk peujra. Saleh pajan ureueng syik seunang. Tak pernah merasakan kebahagiaan. Roh ubit tapeujra lé geutanyoe makin rayeuk. Tamah tapeujra tanyoe tajak keureuja. Barô jih hék mak tanyoe geumita péng geupeukuliah tanyoe. Hék yah tanyoe geumita péng geujak jok tanyoe keudeh fakultas, u Banda Aceh. Abéh péng mak geupeukuliah geutanyoe. Lheueh tameukawen ka na aneuk tanyoe beraktivitas ata kuliah nyan jak keureuja. Cok aneuk keubah bak mak lom, hék lom mak sigoe teuk. Jadi oke, kakak na masa depan. Tena masa depan kakak, anco masa depan droe. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya kan? Hai, keunan. Oi, keunan. Mak ayah yang berbahagia, meunyoe meunan dua bahasa. Nikmat yang pertama lahé Nabi Muhammad, yaitu menjadi rahmat bansigom. Akhirnya selanjutnya lahé Nabi Muhammad. Innamal mu'minuna ikhwah fa aslihu baina akhawaikum, hanya saja mukmin bersaudara, maka tameujroh-jroh sabe meuiman. Lahir Nabi di tengah-tengah jahiliyah. Jahiliyah begitu biadabnya jahiliyah. Terjadi. peucah beulah di antara umat jahiliyah. Sabe keudroe-droe awaknyan udeb meukelompok-kelompok hana göt. Lheueh lahé Nabi Muhammad membawa Islam sebagai agama, maka bersatulah mereka dalam agama Islam. Meunyoe meunan, Islam agama persatuan, bukan Islam agama perpecahan, tidak. Maka kembali dengan tema Nabi Muhammad sebagai tauladan umat, Nabi Muhammad lahir mempersatu umat, malam nyoe Gampông Kulu memperingati menyambut Maulid Nabi, mari bersatu sebagaimana lahir Nabi mempersatu umat. Bék lé paké lam gampông, bék lé dawa lam gampông. Hana rayeuk peukara ék keuci, hana rayeuk peukara piléh tuha peuet, hana rayeuk pangkat jabatan. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Neupeuhareuem lé Allah tamong syurga ureuëng nyang memutuskan tali silaturahmi. Tapi keudroe-droe hana paih uroe nyoe, aneuk ngon ma hana item paih lé, peurumoh ngon lakoe hana item paih lé. Lam masyarakat, faktor pecah belah yang pertama gara-gara harta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka neuwoe bak Allah ma, lheueh khauri tujoh peutupat harta. Adoe ngon aduen han item göt bak meuyeuh simeter 30 senti, leubeh keu abang 30 senti, meuyeuh meupaké. Kah kon abang lôn, ikah bika adék lôn. Maté kah han kujak, maté lôn bèk kajak. Gabuk ikheun, maté lôn han kujak bak kah, maté kah bèk kajak bak lôn. Kiban tajak maté? Gara-gara simeter tanoh meupaké hana göt-göt. Ka meuthon-thon tinggai Gampông Kulu meupaké dua hana göt-göt. Kheun Pak Geuchik, Geuchik barô. Ui Mum, keunoe lé. I Fadli ngon I Fadlon ka 13 thon lagèe dua. Ka I Fadli lom. Lakèe meu'ah, si nyan nyan mangat kukheun ureueng, kenapa senama itu ada di hatiku? Bukan. Maka kheun teuk Pak Geuchik, Ui Mum, neujak droen bak I Fadlon, kujak lôn bak I Fadli. Tapeugah malam minggu, yue jak meunasah tapeugah dak luwa. Peudeuh Ui Mum jak bak I Fadlon. Assalamualaikum, Fadlon. Waalaikumsalam, Ui Mum, com jaroe lom. Peue na, Ui Mum? Meunoe, ikah ngon adoe ngon I Fadli hana göt-göt ka 13 thon. Nyoe lam masa kepemimpinan kamoe, bèk kamoe paké lé meutuah adoe aduen dua beusan keumak. Malam minggu kajak u meunasah, nak kamoe peuseujuk dua keu beugöt lé. Ui Mum, na hawa keuneuk duek imum mantong. Hai hawa, ami hawa, oh. Ngging, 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 ngging. Udah Pak Geuchik, dah I Fadli, parah dah I Fadli. Udah pakai Pak Geuchik. Nyoe kajak u meunasah malam minggu pakon, kamoe neupeugah gata ngon abang bèk paké-paké lé. Pak Geuchik, na tom peunah teurjun ulèe uyueb lam mon? Hai hana, na hawa kutik lam mon? Hana, mi hana ya Allah. Trok u meunasah kiban kiban kupap mi lakèe rumpong ke lam mon. Hana. Maka cok keusimpulan hana göt-göt bandua. Teunyata soe peugöt. Bak saboh uroe gampông nyan agak tong gunong beujeuet. Teuh uroe minggu jak peucrok bui sibuleuen tiga. Teungoh peucrok-peucrok bui meusapat dua droe Fadli ngon Fadlon. Deuh bui lheueh itôb jeuet keu bui rusak, ibeudôh bui takat Fadli meutumpôk ruah. Hana soe bantu, bui pungo soe bantu, bui rusak. Yang namanya adoe ngon aduen teutap na taloe darah, teutap na rasa gaséh sayang. Beudôh Fadlon tôb bui geurutuak maté bui. Icok adoe iuem iba u rumoh sakét. Blak teubleuet deuh ieu aduen karab pingsan ngon aduen ikeue. Blak teubleuet, "Dek, abang, dek, Fadlon. Abang. Dek. Kapeumeu'ah lôn, dek. 13 thon ka paké dua, dek. Gara-gara politik bangai. Ternyata kah adoe lôn saboh-saboh. Peue kapeumeu'ah lôn, abang? Abang. Lôn neupeumeu'ah dan rab nyan, watèe Allah neupeugah, göt-göt akai Teungku Imum lakèe peugöt, lakèe tiek lam mon. Göt-göt akai Pak Geuchik lakèe peugöt, lakèe peutrön jabatan. Leubeh buet nyang peugöt soe bui. Leubeh trok bui rumoh. Parah diri. Nyan bahasa lôn huruf nyang muphom-phom tu. Ha, bèk sampai jak bui jak peugah lé bui. Para hadirin sidang jamaah nyang lôn tuan muliakan, hana arti ibadah uroe malam meunyoe silaturahmi hana tasambung. Maka inan itamong bab taubat. Taubat dosa teubagi dua. Ada dosa ngon Allah, ada dosa dengan manusia. Dosa ngon Allah lhèe boh syarat. Yang pertama menyesal keu dosa, yang kedua benci atas dosa yang pernah kita kerjakan. Yang ketiga, cita-cita tidak kembali kepada duek teungoh malam, klik Allah Maha Pengampun. Astaghfirullahalazim. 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 Terbayang dosa. Ya Allah, neupeuampon dosa lôn, ya Allah, han lé lôn ulang buet nyan, ya Allah. Han lé lôn ulang mabök nyan, ya Allah. Han lé lôn ulang judi nyan, meunyeusal lôn, ya Allah. Cukup lôn hareuta lôn ka abéh keu judi paléh nyan, ya Allah. Allah Maha Pengampun. Nyang geukheun taubat, Teungku, di gampông kamoe di Kulu na sidroe ureueng kaya, lumpah kaya, geutak tiga geumaén judi. Uroe nyoe ka gasien hana lé geumaén judi, na geukheun taubat hana. Péng kawé. Nyang na péng lom. Sidroe ureueng kop tiga geumeuzina, uroe nyoe hana geumeuzina lé, ka sakét, geukeunong peunyakét ula. Man na geukheun taubat hana, pakon ngon meuzina hana lé ka sakét. Sidroe ureueng hana lé geumeujudi, hana lé geumeulaku buet, teuh uroe geujak u meuseujid. Tapi teuh geuduek ngon awak ceumeucue, ngon awak meujudi, mantong bangga. Ilôn baroe Pak Wa ka kupiep bakong sibak muma. Ikah sibak tapi muma. Ilôn jameun lhèe bak sigoe piep. Mantong bangga ka tajameun, na geukheun taubat hana. Teukeujeuet lucu tanyoe, taingat keu dosa tanyoe kan. Keu khem tu. Taduek ngon peurumoh. Tekan lagèe maya. Na tinggai cit jameun. Watèe kucok kah malam minggu jameun. Kita ingat pikir kucok daya kah tentu dulu ke. Kita ingat kita tak khem. Nyan ban manusia. Bukan lé. Tapi nyang lôn peugah nyang keupeuet, dosa nyang menyangkut dengan manusia, tambah saboh syarat nyang keupeuet, fitrat manusia lakèe ampôn. Hai ampôn, lakèe ju lé. Teungku, na mubada lakèe ampôn lagèe beungoh raya. Ya Allah, Kak Ni, mohon maaf lahir batin ya. Wah, wah, ya. Payah peugah lahé peue, batén peue. Ai, mualu. Lahé batén. Peue batén? Gata keu droen bukon meunan lagèe. Lahé putra, nyang jak ngon lakoe sabe bukon, lagèe cicak dua. Bukon meunan kakheun, lakoe ni itam, droen putéh, putéh ngon itam, cicak. Payah lakèe meu'ah. Sebutkan juzuk dosa. Na tacok ata gob pulang. Teungku, meminta maaf itu enak, Teungku, tapi memaafkan menyakitkan, Teungku. Tanda tanyoe meunan buet, karena orang baik tak pernah disakiti walau disakiti dan tak pernah menyakiti. Itu orang baik. Nyoe siat deungoe bacut, nyoe haba bicara hati. Maka dikala bicara hati, kita berbicara antara hati ke hati. Maka harus hati-hati. Nah, ya. Meunyoe meunan ureueng göt hana beungèh teuh lé gob, dan hana pernah geupeusakék até gob, nyan ka göt ureueng. Teungku, ilôn hana beungèh teuh lé gob, tapi buet lôn sakék até gob, bro. Teungku, lôn hana peusakék até gob, tapi sakék até teuh gob, bro. Nyang keujeuet mak meunyoe até ka paih, Teungku, kiban cara tameurunoe dukon agak akai, neupeurunoe ka beureh. Sigoe minggu padum uroe? 14 u. Ha, haju pane 14 u. Lapan u. Minggu, Senin, Lasa, Rabu, Hameh, Jumat, Sabtu, tujoh uroe. Ka. Bak uroe kalender uroe Senin neutuléh, neupeumulat hari Senin, rot neupeumulat hari Senin, hari baik budi, hari baik akal. Uroe Senin na ureueng nyang paké droeneuh peue-peue cucu lam rupo ikheun droeneuh. Bèk, oh, na peue pakan busuk até. Uroe Senin uroe gak akai. Hana peue neukheun hana busuk, uroe Senin uroe gak akai. Preh deungon beungoh malam. Karena janji Senin gak akai. Dari malam Senin sampai maghrib Senin Selasa gak akai. Paih deungon beungoh langsung seudot. Homa tu. Oh, ya banda. Pada woe. Hameh, preh hameh. Wah, deh, woe, ha, uroe hameh, trok bak ureueng keureuja. Ka keuh keu ureueng Senin kan. Walah, neupaké dua ni, meugui-gui, ôk teubeuet muka keumah. Woe rumoh cit tumpang keu 15 minit. Ya Allah. Teumangat umu udép uroe Senin uroe gak akai ngon uroe hameh uroe gak akai. Pasti meurumpok, ya Allah, uroe Senin ikheun lé gob hana kuseuôt, iteunak hana kubalah. Kon nyama udeb maka mangat udeb uroe Senin siuroe uroe geuakat, sabanding uroe akai. Maka tamah yue uroe Lasa sidroe uroe geuakat. Akhirnya, bak 3 minggu uroe geuakat. Beres. Jadi, mi hati hana paih-paih udeb gob bloe moto. Beutôi bukan? Heeh. Até bubah nyang keujeuet peunyakét paleng bahaya pasti. Ureueng syiek lôn sidang jamaah nyang ulôn tuan peumulia. Jeuem kai tunyok po wabah. Kai tamong rawan-rawan lampu kunéng. Aja, aja. Ha, apa nak umat dulu? Bèk na cok lé, ngon saboh buku 2 jam, nyoe cok saboh tu 2 jam tu maté. Para hadirin sidang jamaah nyang ulôn tuan peumulia, ot na rot haba tanyoe. Ureueng Senin. Mak ayah yang berbahagia, kembali bak set inti haba. Maulid Nabi, lam rangka memperingati Maulid Nabi, maka Nabi Muhammad uswatun hasanah, peugöt akai mak meutuwah beujeuet manusia nyang normal. Meunyoe meunan, bacut teuk lôn tuan sampaikan. Silaturahmi nyang lôn peugah tanyoe bèk neupake-pake, teutap lakèe amphon, Allah Maha sigöt-göt ureueng nyang tem lakèe meu'ah, nyang paleng göt nyang tem, karena pakon buet lakèe meu'ah mangat, buet peumeu'ah hana teumpu, kon hana peumeu'ah, hana malèe aku. Ikidèe, lam kidèe keu geulong han malèe teuh. Ko sakét até ku. Hai. Ureueng nyang han tem peumeu'ah salah gob, raneuk tiga neuibadat. Han tem peumeu'ah salah gob, raneuk ka na bak pintoe syeuruga, tapi han jeuet tamong syeuruga. Pakon? Gob ilikot cukôp jai meuranjô-ranjô jak seutôt droeneuh lakèe. Bang Baka. Oh, Paudi. Peuna, neupeumeu'ah lôn. Kucu aneuk kaméng droeneuh. Ka göt. Keuneuk buka lé pintoe ka trok Daus. Bang Baka, oh, Daus, peuna. Hana putôh-putôh ureueng jak lakèe amphon dosa. Jeuet tamong syeuruga. Meunan cuntoh, moto inoe beurangkat inoe u Bireuen keudeh rot. Beutôi. Teutôp moto lhèe reutôh, lakoe neujak Medan. Aneuk neuba dua boh, hebat moto dua boh. Jak intat ayah ie moto, com jaroe ngoh, ngoh, ngoh. Ayah ie moto, aneuk iklik buhan. Ayah, ayah bèk-bèk woe. Dedek rumoh na ayah. Geukheun lé ayah bak supir moto, bang neupreh siat beuh nyan iklik göt. Geutreun supir geucom ulèe aneuk nyang ubeuet, aneuk leubeh dua. Muah geucom. Geuék bateuh ka iklik aneuk leubeh sa, ayah adék geucom, tanyoe hana geucom. Kheun bak supir, bang siat teuk beuhai. Jadi jak buhan, jak. Saboh teuk hak beutôi lheueh geucom aneuk leubeh sa, geuék bateuh iklik peurumoh ka mungken tacom inan. Lheueh buet keu lam moto cok peurumoh, woe rumoh nyang u Medan hanco, pakon meuteun ngon awak ikôt. Hai contoh lôn peugah, lah syeuruga bunoe. Han jeuet tamong meunyoe gohlom glah ngon ureueng likot. Meunyoe meunan, ada satu cerita, bak saboh uroe Nabi neuduek lam masjid, neutunyok pintoe geureubang masjid. Soe nyang seuring tamong rot nan hai sahabat lôn nyan asoe syeuruga. Abu Bakar lisek that geuteumé sidroe sahabat rot nan sabe geutamong. Geutanyong lé Abu Bakar, "Peue treuk na amalan leubeh droeneuh?" Nabi geupeugah droe asoe syeuruga. Hana satu, ci peugah, hana, ci peugah. Dudoe geupeugah. Inong, teuh malam sabe lôn kheun, "Ya Allah, neupeuamphon dosa lôn, dosa ureueng syik lôn, dosa muslimin muslimat, dan lôn peumeu'ah ubena salah ureueng nyang meunyangkot deungon lôn." Nyan peuet krek doa geuulang-ulang lhèe goe tiep malam. Ternyata itu sebab menjadi isi syurga. Meunyoe meunan ureueng syik lôn silaturahmi sambong, leubeh-leubeh ngon ureueng syik. Sikureueng buleuen rapong tuleueng gata neuba lam kandongan, nyawöng tarongan, anco badan watèe neupeulahé gata. Memang cit han sanggob jasa gata balah, bèk tatamah beuban kaseb nyang ka neutanggong. 3 buleuen taéh lam kandongan mak. Kan mangat hamil, limong boh ié nyang na bak mak hana soe bayeue. Nyang peurtama ié darah nyang ro, nyang keudua, nyang peurtama ié keutuban nyang bicah watée meulahirkan. Nyang keudua ié darah nyang ro watée meulahirkan. Nyang keulhée ié susu nyang tapiep seulama 2 thon. Nyang keupeuet ié reuôh reuah mak nyang ro bak useuha tanyoe aneuk. Nyang keulimong ié mata nyang geuro geumeudoa keu geutanyoe aneuk. Limong boh ié nyoe hana soe balah, Teungku meutuah. Nyang keujeuet lôn peuingat malam nyoe, han akan bahagia udeb. Meunyoe gohlom neupeubahagia dua droe ureueng inong, meunyoe ka neumeukawen, nyang peurtama mak neuh, nyang keudua peurumoh. Meunyoe gohlom neumeukawen, nyang peurtama bék neupuwoh, yaitu mak neuh. Kareuna pakon? Lôn bi thée malam nyoe bacut. Meunyoe pengen pintoe rezeki teubuka lebar, neubuka mata uroe beungoh ngon doa ureueng syik, neutôb mata uroe seupôt ngon doa ureueng syik. Mak neuh na inoe gampông, beungoh neubloe kupi, meunyoe mak ureueng jép kupi, neubloe kueh dua krek ala kadar, neuwoe u rumoh. Mak sehat, Mak? Alhamdulillah, aneuk sehat, na deungoe mak uklam, alhamdulillah. Ayah sehat, Mak? Sehat. Mak jiôh, mak jiôh telepon. Assalamualaikum, Umi. Waalaikumsalam. Sehat na, Mak? Alhamdulillah, sehat. Ayah kiban na göt teungeut, ayah kah boh göt teungeut, seuboh-seuboh otak. Tanyong. Seunang boh mak, Umi, lôn tanyong bak droeneuh. Aneuk siuroe dua goe itanyong khabar droeneuh, beungoh sigoe, seupôt sigoe, seunang na muhan? Seunang até droeneuh, teubuka lebar pintoe rezeki. Sebagaimana teubuka até droeneuh keupada aneuk, meunan keuh teubuka pintoe rezeki aneuk. Nyoe lôn titipkan peusan. Bék tuwoe keu ureueng syik, droeneuh para suami, bék tuwoe keu ureueng syik, ho droeneuh para istri, bék nak tham-tham lakoe jok keu ureueng syik. Hana neureupok meukawen ngon lakoe nyan, mi hana ma jih. Soe sandrong? Pokoknya na saja. Nyoe keudua, nyoe lôn peugah bak ureueng inong cukak-cukak nyang mulia, nyan lakoe, mak lakoe neuh mak droe. Bék nak keu sapeue bék. Bak na ureueng nyoe model lakoe, asai péng ka geujok bak peurumoh, hai teubiet lé péng nyan. Model peurumoh lagée Ibu Kartini. Ka neujok keu mak, hana péng ulée. Mita laén. Nyan, ya Allah, bék meunan. Umi, ci neubayangkan. Lakée meu'ah. Lakoe droe sidroe peujabat na bangga. Bangga. Lakoe tanyoe peugawée negeri bangga. Lakoe tanyoe sidroe teungku bangga. Lakoe tanyoe kepala dinas bangga. Lakoe tanyoe kepala sikula bangga. Nyang olah lakoe droe jeuet kepala sikula, jeuet kapolsek, jeuet keu teungku, jeuet kepala dinas. Buet droeneuh peue buet mak ngon yah? Buet mak ngon, watée lheueh meukawen, nyang nikmati hayeue nyan mak ngon yah peue tanyoe? Malée that. Peugah bak ayah neuh kheun, nyoe hana soe, hana soe kheun. Ayah, ayah meurumpok sôk bajée putéh nyoe meungajar beungoh ayah jak puskesmas, jak rumoh sakét. Nyoe ayah ié mata mak. Ié reuôh mak ngon abu jameun jak peugleh sawét dok deungon sikula droe. Ayah meurumpok sôk bajée coklat nyoe neukeureuja kantô camat, neukeureuja kantô dinas sosial, neukeureuja kantô pulan, kantô pulen. Ayah, peujuangan mak ngon ayah jameun. Peujuangan mak ngon abu jameun peusikula droe. Droeneuh neucok gaji sibuleuen 5 juta, hana gaji nyan, hana hék mak neuh jameun. Ayah, koh ayah 10% jok keu mak, soe na kheun lagée nyan lam kawan nyoe. Dan soe kheun dan jeuet kheun. Itanyoe lakoe pih bék. Beutingah keu ma deuh, keu. Kira-kira modai peurumoh jeuet bi keu mak, teucok gaji soe. Na deungoe mi. Han tarumpok éh ngon lakoe nyan mi hana ureueng tuha jih. Han tarumpok manja-manja ngon lakoe nyan mi hana ureueng tuha jih. Ibu nomor, ya bukan? Ibu, engkaulah wanita yang mulia. Tiga tingkat derajatmu dibanding ayah, melahirkan, menyusui, melahirkan lagi. Oh, melahirkan, menyusui pula. Mengandung, hék that-that. Meuri lagu gob dakheun hanjeuet. Nyoe dukung meutuwah hék that-that. Hanjeuet ayah, ho na ayah, ayah, ayah lakoe. Watèe aneuk le bi péng keu mak bèk beungèh, pakon? Trok sidroe sahabat, "Ya Rasul, soe hayeue mak ngon ayah?" "Ummuka." "Soe hayeue mak ngon ayah?" "Ummuka." "Soe hayeue mak ngon ayah?" "Ummuka." "Soe hayeue mak ngon ayah?" "Abuka." Lhèe keu mak saboh keu, lhèe boh mak saboh. Ya, lhèe boh mak. Lhèe boh bak mak, saboh bak ayah, abang salah ka peugah abang. Irot laju. Muri muka muka, oh, laju. Peue lhèe boh bak mak? Mengandung, melahirkan, menyusu. Ayah hanya menafkahi. Meunyoe meunan, ho ka aneuk meutuwah ureueng syik lôn, aci introspeksi diri, pakon rezeki sempit, pakon rezeki hana mulus mendapatkan, mungkin ada dua perempuan yang kita kecewakan. Yang pertama ibu, yang kedua istri. Wahai para lakoe, meunyoe buet droeneuh menyakiti até peurumoh, buet droeneuh menyakiti até ibu, rezeki droeneuh sempit. Nyang lôn peuingat nyoe ka haba poh 12 watèe. Sabab le ureueng agam teubayang asai meukawen ka na soe seumurah, asai meukawen ka na soe deungon bu, asai meukawen ka na soe seumosok. Piôh. Eh, pius. Istrimu bukan pembantumu. Dulu pernah engkau menjanjikan, "Dek, engkaulah tulang rusukku, Dek." Tapi setelah nikah, nyata engkaulah tulang punggungku. Keujeuet ho neumi, meunyoe neumagun hana mangat, lakoe pèt-pèt teupeu leukheun. Ayah, dulu yang pernah ayah janjikan rumah tangga bukan rumah makan. Maka kalau rumah tangga terserah enaknya nggak enak terserah, tapi kalau rumah makan mesti enak. Oh, nyoe le masalah dengan rumah tangga cerai, rumah tangga faktor ekonomi. Saran lôn, kalau memang ekonomi membuat cerai, beralihlah ke Rinso. Nyoe hai. Keujeuet mak ayah meutuwah nyang tuan peumulia, bandum-bandum ata nyan butuh ilmu. Ureueng agam lôn peuingat bacut. Geutanyoe sering takheun bak peurumoh, watèe peurumoh hana magun. Ikah na hana kaboh yum lôn hék, kujak u kantô beungoh, kukeureuja, kuwoe cok uroe, bu tan tagun, hana kaboh yum lôn meulimong. Hai, inai balek kheun. Ayah, na neuboh yum lôn. Kiboh yum peurumoh tiga. Yang pertama, bayeue ongkoh melahirkan. Yang kedua, bayeue ongkoh geumosok. Yang keulhèe, bayeue ongkoh murah. Yang kelima, bayeue ongkoh sampôh broh rumoh. Yang keenam, bayeue ongkoh susu sinyak. 2 thôn ipiep susu saboh-saboh. Ci bayeue sigoe ipiep 100 ribèe ci bayeue. Aneuk ka dua boh Chevrolet ka keuneuk bayeue. Peumuphom, nyoe lôn peugah sidroe cerita. Saidina Umar cukup kreueh, tapi ngon peurumoh ikheun lé peurumoh barangkapeue hana geuseuôt. Trok sidroe ureueng bak rumoh Saidina Umar, "Assalamualaikum ya Umar." Ka iem lé. Hana geuseuôt Saidina Umar, teuka Saidina Umar teungoh pake ngon peurumoh. Ikheun lé peurumoh barangkapeue meusikrek hana geuseuôt. Aneuk muda nyan pih kheun, "Ya Allah, siapalah aku ini, ya Allah?" Saidina Umar Amirul Mukminin begitu dihujat oleh istrinya, begitu dicaci oleh istrinya, tapi beliau tak pernah menjawab. Meunyoe meunan lôn, ya Allah, bèk lé kujaweueb ngon peurumoh lôn. Ya Allah, ju aneuk muda nyan. Geubuka pintoe lé Saidina Umar, "Ya fata, wahai anak muda, pakon tabalek bagaih that-that? Tajak keunoe. Peue na pakat?" "Umar, seubeuna jih lôn jak bak droeneuh, ingin lôn nak curhat teuntang peurumoh lôn. Tapi hana jadi kupeugah lé. Pakon lôn kalon peurumoh droeneuh leubeh parah bak peurumoh lôn." Maka geuseuôt lé Saidina Umar, "Wahai aneuk muda, pakon lôn hana lôn seuôt sapeue peurumoh lôn ikheun keu lôn? Hana seubeurapa nyang ikheun keu lôn. Hék that lom jih item peubuet buet nyang payah peubuet ilôn. Lôn beudôh éh beungoh roti ka masak tinggai lôn pajoh. Lôn beudôh éh beungoh bajèe ka lheueh irah igosok tinggai lôn sôk. Aneuk lôn ipeususu saboh-saboh trok 2 thôn." Nyan nyang ulèe lakoe beuna meunan. Nyang ka lheueh pulang meunan. Bèk nyang na salah di peurumoh, peurumoh, peurumoh. Kena beutôi jih peurumoh. Tenang that. Nyan yakin ku pasti geuwoe neuk geukheun, nan deungoe bunoe, nan deungoe. Nyang keujeuet saboh peusan lôn, lam rumoh tangga saling peungeurti, lakoe meungeurti peurumoh, peurumoh meungeurti lah. Selesai. Nyang keujeuet ho na ya? Tagun bu peurumoh hana wajéb, rhah bajée hana wajéb, gosok bajée hana wajéb. Nyang wajéb khadam lakoe dari ujong ôk nyang itam sampai ujong gaki nyang ceumeukang. Nyan meunyo meunyangkot ngon tuboh lakoe, tayue hana tem laju dosa. Tapi meunyo kon meunyangkot ngon tuboh lakoe. Oh, tu dek, na lôn ayah ku dah beugöt, ompai luwa, lôn sapoh brôk. Tatamong dalam, tak ada gosok bajée, siat jeuet keuh dosa. Nyang keudua, peue tapeugah lôn magun, tatamong keunoe geutai-geutai ulée kabot ôk putéh, wajéb tamong dalam. Meunyoe kuah karab masak, kompor-kompor bak dalam. Nyan ban, nyan contoh ôk putéh laén, kiaskan olehmu. Para hadirin sidang jamaah, kiranya ureueng inong pih lagée nyan cit. Neupeubuet buet beuseunang lakoe. Beda peugah ni. Tugaih ureueng inong lhée macam langsong seunang lakoe, han berpaling keu laén hati. Nyang pertama, tugaih ureueng inong peubuta mata lakoe. Beumakna, percantiklah dirimu secantik mungkin hingga suamimu buta mata buat wanita lain. Bèk na geuteubiet 'oh keudè na kan nigan na teuk inong gob tuwoe keu inong droe. Hai, sama. Ha, meulagak ka jeuet. Dum na lagak teungku, nyoe dum malam nyoe lagak ka jeuet. Nyoe bak hi ureueng nyoe. Nyoe hana teugoe lakoe peugleh bak sawét, teugoe rumoh, ya Allah, tong sawét di rumoh. Teugoe yuk moh, ya Allah, oh, kalau dia sering mati menghor. Aja kamu pupek lah. Nah, meulagak beujeuet. Kira-kira goe lakoe poh 3, teungoh 3 aku ka lagak. Kana budak, kana li, ka rupi, ka wangi, hak goe lakoe cok jaroe. Pasti geukheun. Oh ya. Mana ya? Lagak lari ya. Lôn preh droeneuh. Keu lakoe, ya beutôi ka peugah. Ibu dah seumangat lakoe lagèe kuku bima pakai batik hijau. Beutôi bah. Boleh hai lakoe. Yang pertama, percantik dirimu akan buta mata suami. Yang kedua, cut takue lakoe, ikat takue lakoe, peumuphom, masak masakan nyang mangat keu lakoe. Bèk peurumoh, ya Allah, tayue troh bak iték mata sapi, teumasak mata keureubeuen. Allah, bèk meunan. Hana sapeue na geupuwoe, peue teutanggong. Pucok keunoe bageue wiet. Ôn keunoe bageue wiet, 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 peulemak. Waalaikumsalam, assalamualaikum, waalaikumsalam, suamiku. Hai, teuhot teungoh lôn, ya. Hai, hana ukot sapeue baki hana kuah, ayah teunang mamak na masak. Peukuah pucok keurunduk tu peulemak. Betul ayah mah hana mangén, ayah kaméng bak-bak ayah baju hana kaméng. Nyang keulhèe peue tugaih ureueng inong, aki lakoe beumanja ngon la. Bèk teuka tuha ka saboh-saboh. Amat cit jadi kiam cit. Nyang malam nyoe woe cukéh laén. Hai, oh, ni. Na pompa, na tinggal ada berojek dua. Beumanja, na deungoe. Maka mandum-mandum nyoe butuh ilmu agama. Bak that tacok keusimpulan, han jeuet tagrak langkah meusaboh nyan meunyoe udeb tanpa ileumèe agama, udeb han teuntram meunyoe hana ileumèe agama, maka meurunoe ileumèe tauhid takluk deungon jitu mentauhidkan Allah. Yang kedua, belajar ilmu fiqah untuk nak sah ibadah. Yang keupeuet, meurunoe ileumèe tasawuf, keupeue nak nyaman lam udeb. Ban tasawuf kana iduek sifeuet rendah hati, merendah diri, tawadhu. Ibeudôh lakoe ho teuma na lôn ayah, tapeumeu'ah salah lôn ayah, hana salah droeneuh ayah, lôn nyang salah. Hana teungoh ayah, na teungoh lôn tanpa gata, hana sengaja yue peuratrah lôn. Hana sengaja, beu sengaja luwa jeulaih po. Peurumoh tawadhu, ayah kon salah droeneuh ayah, adak meukan babah lôn meucam han mungken ayah tanpa mama, tawadhu. Meunan cit lakoe, watèe peurumoh lakèe meu'ah, peumeu'ah peurumoh. Ha, peue lakoe, lak peurumoh langsong su jaroe padot. Ayah. Neupeumeu'ah lôn, ayah. Ai, kuteulé. Cukup brat dosa aku, ayah. Aku tuju peugah. Peugah ju. Ayah janji tak ninggalin mama. Ka peugah ilèe, boh kupeugah. Nyoe kupeugah ka leka, ku alah neutôn lé kupeugah. Nyoe lé, nyoe, nyoe, ko tipu. Meusabe, ku, enak, enak, burung, burung, burung. Betul. Sebenarnya aku selingkuh. Nyan tau? Ngon Bang Fikri. Ini awak, awak adu bilik. Atlet, 3 buleuen. Ka ulang dah. Aneh ya. Cukup ya, lôn dosa, bèk ya. Hana meurumpok dia ba doa tamong syurga. Lakoe nyang gèt gusuk ulèe peurumoh. Amphon bak lôn, meu'ah bak lôn, amphon bak Allah, gata asoe syeuruga. Ya. Idroen nyoe ureueng inong nyang model lakoe model nyan meurumpok seunang neutuha. Mangat dak droe. Cuma lakoe droen ék na meunan. Teukuhi muka, nah, nah. Meunyoe roh nyan salah, langsung na kotak penalti 12 pas. Tapi lakoe nyang gèt, meu'ah peurumoh, klik droe. Meutuwah that-that gata jeuet keu peurumoh lôn. Hana teujalak lôn gata beutôi mulia, dum nan dosa kapeue ka meungaku bak lôn mulia that-that. Ilôn gobrok ureueng. Mana pakai negeri? Beurangkai lom. Teuma teupeu lé kah, lôn lagèe kah ni. Kah lôn buleuen, lôn 5 buleuen. Nyang lôn peugah nyan teupeu sama-sama mengaku salah dapat diperbaiki, nyan boleh peugah. Meunyoe meunan, hai duek sama-sama meureundah. Meunyoe hana sifeuet tawadhu. Maka ata nyan bandum han meurumpok meunyoe kon lewat ilmu agama. Kesimpulan. Ibai. Baroe dari Meureudu poh 10. Poh 2 lewat teubiet di Banda Aceh, tembak Abdia. Panitia Icet Mané that jai telepon, poh 10 gohlom na lôn geudeh. Poh 10 lewat 10 trok Icet Mané. Trok langsung bak Pajoh Bu, Pajoh Bu duek inan blang di bambu. Lheueh dakwah teungoh sa, karena ka poh 10 lewat, teungoh sa, plueng ho geudeh Kota Fajar. Lheueh Kota Fajar, suboh, lheueh suboh, duek-duek gurèe, duek-duek, duek sampai cok uroe, lheueh jak keunoe, ka ék lom. Ha, walaupun lagi seumangat, rasa kau. Tapi lôn nyang na ada mata ikeu lôn pun tenang deh. Betul. Ah, pulang siap tu kaku lôn kalau dua orang senang masih kan. Kesimpulan dalam rangka memperingati menyambut bulan lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menjadi iktibar putra khanduri maulud, khauri syukur nikmat. Nyang keudua, khauri akikah, khauri syukur nikmat. Nyang keulhèe, khauri pesta perkawinan, khauri syukur nikmat. Nikmat lahir Nabi Muhammad begitu besar. Yang pertama, marwah tanyoe ureueng inong hebat berkat perjuangan Rasulullah. Yang kedua, Nabi Muhammad membawa agama yang paling mulia, yakni agama Islam. Yang keulhèe, Nabi Muhammad mempersatu umat jahiliyah yang pecah belah. Mereka bersatu, maka tanyoe yang ikut uswatun hasanah nyang na bak Nabi, mari masyarakat Kulu, bèk meulakèe, bèk meudawa. Mak ayah meutuwah, pesan yang terakhir, kehidupan dunia hanya sementara, akhirat kekal selama-lamanya. Lam udép mita ridha Allah, mita ridha gurèe, mita ridha ureueng syik, dan mita ridha lakoe. Mudah-mudahan na manfaat keu pribadi lôn, kepada geutanyoe ban bandum. Amin ya Allah ya Rabbal. Ya, nyang jeuet baca doa beuet jaroe. Nyang han jeuet baca doa beuet punggong jawoe.